Sina Le Burton, Pepe Siitia Epa, Le Sina Le Avai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufo'i, Victoria, Mrs Ioali'i Alauano, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopomila, Feileu, Telesia Sanele Afoa, faamalo lava le soifua manuia i lenei itula o le taeao. Nei aso fou mai le Alii ia te outou tinā matutua o nei polokalame. Faamanuia le Atua ia te outou tinā. Gafopula Saluatele Moss ma Susana, malo le soifua manuia. Laufili Arona Faigafa ma le faletua le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Good morning Mataia, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Matai o Faasavalu ma Faalogo Felila, Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma Sunema Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, good morning. Faletangoa'i Farani Swan ma Feao. Mati Malaga o Ma, good morning Mati. Sua Pentito Lemusu Gauta Brown ma Christina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu. Paliitele Muagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua. Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, good morning Tuala. Silia Lae o Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Lae. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Sione po o a mai lou soifua maloloina. Tauetia Taafuasua ma Roini, good morning Roini. Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, Amituanai Fia ai le Toa Tulifau ma Kika Vaeaoge, RJS, good morning Stevie Upati. Le fetalaiga ia Ulugia Ierome mafuta mai le Malo tele o Amerika, good morning Ulugia. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona. Galumalemana Taufaiula me King i le Aupepe me se foi Mulipola Lafaele Mulipola. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, good morning Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka. Ia aemaise foi si ona faletua ia Moana ma le aiga alii, good morning Moana. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Bryces Lagi Aiang, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sionetusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica A Samuel, Soloi Vaafusuaga, good morning. Malo lava faafetai ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo le tatou mafutaga. Le lagolago malosi i le Vaega Faaupufai a le HRPP, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili. Faamanuia le Atua i lenei aso. Petonia Salele ma Julie, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesau ma Mafuta mai Aukilani, Niu Sila, good morning Fono i Moana. Le fetalaiga i le Falefitu, ia ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu ma le Nofoaalo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Peni ma Ianeta Motunuu, Taua Fesili'a Mituana'i ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma Mafa, good morning Mafa, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Good morning Janet, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, Bill Weaver, good morning Bill. Robert Peterson, Duane So'oalo Tiatia, Lefau Vatu'uaga Seata ma le faletua ia Lisa Sole Maleipen, good morning Lisa, mafuta mai Western Australia, Ta'ateu Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Chelson Kuka, good morning. Mai Nu'u mai Nu'uoti, le susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, malo le soifua manuia Gagaeolo Toni. Taumalae ma Papa Sama, malo le galue le po anapo Papa, le Auanae ma Lina Tiuli, le faletua ia Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese ma Vaiauma, Namulau'ulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pele Pesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Su'a Asauasua ma Sene, Olomanu Usini ma le faletua, Pea foi le afioga ia Fonoti Vito ma le faletua ia Sausoo, Amituanai Simati, aemaise si au uo ia Soi Akenese Soi, Ia manuia lava lenei aso ma malologa mai galuega ina ua faamalolo foi aoga mo lenei vaiaso. Malo le galue! Ia aemaise si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill ma le tapuaiga i lau Afioga i le faletua Uliuli Kari. Good morning Uliuli! Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia aemaise le le Afioga ia Taumanupepe Sopo, Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki mafuta mai i Melepone. Good morning Taumanupepe. Ia aemaise le Afioga i le Sao, Afioga Samau, lau Afioga i le Sao, Leatiga Samau, Leatigaagaeono, Soli Tamalii, Timani Samau, my best. Aemaise le tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Samau, faamanuia le Atua i lenei aso ma ona tiute ma faiva, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, maleifua mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga i lenei taeao ma luga o le YouTube, good morning. Ia, aemaise foi le nei foi taeao, e i ai foi nisi o nai aiga ua alafai mai i faanoanoaga, ia ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua amia ai foi nisi o nai o outou aiga. Ia, tau lava o le tatou mafutaga pele ma mae i lenei lalolagi. Ia, e i ai le agaga, ia, ua uma ona tapena e le Atua le nofoaga mo tatou, tatou te mapu atu i ai, ia, pe a uma lenei olaga. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia saga faamafanafanaina outou finagalo faavauvau. Maua foi ni outou finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Faamalo lava ia te outou. E faafeiloai foi i le matou autusitusi i luga o api o foliga ia Pena Saveatama, ia malo lava, manaia le ataata i lenei taeao, e mea na e fiafia i ai le Alii, ia o le foliga ataata, ia ae le o le omai laulauvale mai le tatou pokalame i taeao po segisegi. Malo lava le soifua manuia, aemaise foi le mafuta mai Tufulele i Samoa, le susuga foi ia Leautupue Reupena Moa, faamalo le soifua maua i lenei taeao fou. Toa Mataio, good morning. Malo le soifua manuia ia Timu Auvaa Tito, lea foi ua mafuta mai lenei taeao. Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua maua. Pea foi ia Pani Patea, good morning. Lucia Ioane Loka, faamalo le soifua maua i lenei taeao fou, aemaise foi Tala Chang Si Wong, good morning, malo le soifua manuia. Toetusi Mati, good morning Toetusi Mati. Aemaise foi le afioga i le faletua, le autusitusi o le mafutaga HRPP Kalaisitete, ia Sena Lei Burton, mafuta mai, ia faamalo le soifua manuia lenei taeao fou. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao fou. Tavai Paka, good morning. Ia. 17 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le Viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia tatou felosipi faatasi ai lenei taeao matagofie ua tapenaina e le Atua mo oe ma au, le lea ua oo mai, ia, matou uma lava lea sa sa soifua mai, fanau mai i lenei masina o Oketopa, ia, tatou lava lea. O le masina lenei e faamanuiaina, foi o le masina e ta ai le palolo. O le masina e ta ai le palolo, ia ae faamalo. Ua iloa foi le i'a lea e le saga sau le tama lea, a le i'a lea, ia pei e fefe foi lele, e le fiafia le i'a lea i le vevela o le la. Ia, taimi o tatou lava lea Oketopa, ia faamalo, faatalofa atu aloaia ia Oketopa i lenei foi tausaga 2025, ia ua tatou folau fiafia mai ai. Ia, e faamanuia atu foi le faigamalaga i lenei taeao a le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faali'a, ia faapea foi si ona tausi ia Jacinta, ia ma le tou aumalaga, te po ai tou te malaga, ia ae faamanuia atu le Atua i tou faigamalaga i lenei taeao. Puipui le Atua i le latou i le ea ma le latou i le ala, ia faalaolao maatui, ia e ono faalavea i aao fanau a le Atua, ia ma nisi uma o outou faafogafoga mai le maua suafa, faimalaga i lenei aso, i se taimi o lenei aso mo Samoa, ia po o fea lava e malaga i ai, ia leoleoina outou uma i aao agalelei o le Atua ma faataunuu fiafia i nofoaga, ia aemaise foi si o tatou atunuu pele o Samoa, faimalaga i ai le mamalu o si o tatou atunuu. Masalo o se fiafiaga foi lea o le loto ia tatou, aua o lea foi ua tulai mai le Vaega Faaupufai fou lea, ia, lea sa folafolaina le lua o tatou vaalele, ia, talosia ia, maua ni tatou vaalele se lua, ia, ua tatou matuai ifi, taugata o pasese, talu le faafoi fua o le vaalele na aumai e le HRPP i le taimi ua tuanai. Apelu Seaso, good morning. Malo le soifua manuia, ia faapea foi ia Fineaso Koloa le foi mafuta mai lenei taeao. Aemaise foi ia Lagiana Margaret Moi le Tuasivi, ia faamalo faafetai lava le faafeiloai mai, manuia foi lou aso. Vaolele Fetuli, good morning, faamanuia lava le Atua i lenei taeao, ia Maota o Alii, ia faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou, manuia foi lou aso. Faamalulu atu foi i le amataga o le tatou polokalame, ia tau amata atu tatou polokalame ae pe mai le tatou internet. Ia, lea na toe taumafai le tatou inisinia e toe faalelei mai le tatou auaunaga, ia lea ua tatou toe mafuta ai foi. Faamalulu atu i le motu ma ia ua iloa foi e tatou e faalagolago lava i luga o upega tafailagi, ia aua le tatou polokalame e masani ai. Maumau Salafa, good morning, faapea foi Peka Lauvao, faamalo le soifua manuia, faasolo tago, ia viia lava le Atua. E faafeiloai foi i le Afioga i le Peresetene o le Mafutaga HRPP Supporters i Melepone, ia faamalo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua Jacinta, ia aemaise foi le tou vaega lagolago i le tatou HRPP, ia viia le Alii ona o outou. Tai tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili mai lava i le amataga, ia o lea lava e tou te malolosi e lagolago i le tatou Vaega Faaupufai. E i ai lau tala lea e fia faamatala atu se manu, oi o taimi lava nei e faamatala ai au tala ia aua e leai se toleafoa e faa... A o tapena mai le tatou malu taeao. Sa i le taimi foi o le amataga o le tatou faiga tapenaga mo le faiga palota, ia sa tatou tilotilo uma atu foi i suegatupe a faipule uma a le vaega lea o le FAST, o lea e foi lea e tau e mananao e o i le faiga filifiliga a le mamalu o le atunuu, lea sa fai ai latou suegatupe, latou posiva ma tulaga faapena lea sa faia mai nei, i le gata i Ausetalia ae faapena foi ia Niu Sila. A o tatou la, ia, pei lava na o le tasi lava ia le tamalii sa fai lana suegatupe i Niu Sila pe a i lau tau, lau tau iloa. Ae ala la ona fai lau tala, leaga o lea ou te vaavaai atu i luga o upega tafailagi i le mea lea e pei e vevesi mai ai foi nisi o tatou aulagolago, faapea foi lea e pei e le i maua e le lagolago a le HRPP ia le sipili lea e fai e le FAST i fafo i nei mo le sueina o le seleni e lagolago ai ia latou aulagolago. Ia, o au, o matua ekisi lava ia ituaiga faamatalaga faapea, e matua tu ai le e i lou mafaufau ituaiga faamatalaga valea faapea. E matua faavalevalea aovalea o ia ituaiga faamatalaga faapea. O faamatalaga nei, ua masani ai tagata fiafia e aiafu. O le mea lea e tau o le aiafu, ai tupe, a, tagata faapea e na te faaaogaina tupe a isi tagata e fai ai ma tagolima i ai i mea e mananao ai, nai lo le tago lava o ia i ona lima. E i ai la le tagata, le tamalii na tusi mai i le tatou polokalame, e fia manao e fai sana suegatupe i nei, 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 a, pei o mea ia e tau faamatala atu na fai e vaega lea. Ia, e iloa lelei lava e Toleafoa ma lou tagata, ma le taitaiga foi o le mafutaga lenei a paaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua HRPP Sydney, Ausetalia nei, aemaise foi tafa e fia o le lalolagi lea e lagolago mai ai i latou uma o e fiafia i le lagolago i le HRPP i Samoa, ae le fia o i ni mafutaga. A, fiafia lava e auala mai i inei ia maua le latou fesoasoani, tau ai o latou leo ma o latou suafa agai i Samoa i le tatou Vaega Faaupufai. I le maua la ia taitaiga, aemaise lava le afioga i le Tapaau Faasisina ma sau tuualalo, ma te le faaaogaina le tagata, ma te le faaaoga tagata, a, le faaaoga tagata. Tatou mea ia e fai i luga i luga i tatou suegatupe ia e fai i luga e ave i Samoa, tatou suegatupe foi ia e fai i inei i inei. O maua lava e tau e tala e taulaumua i mea uma, taulaumua i mea uma, tupe, mea taumafa, o a mea uma, i luga lava o maua loto malilie, agaga e fia fesoasoani moni mo le tatou HRPP i Samoa, aemaise foi o ma lagona ma o ma tagata, o maua lea ua taitaia le polokalame lenei a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Aumai ai la le tusi a le tamalii lea, mi ia o lenei tusi. E fia manao la e fai sana suegatupe i inei tapena ai e alu mo le palota. Ia, ou te le i faamatala atu ia te outou, e aumai lava ma taakikia ai i i, e le sao, e le lelei, ma e le se mea faamaoni lea mea. O le a le mea faamaoni? Alu oe ia e fai la oe palota. Alu oe e faafesagai ma lou oe itumalo. Fai le mea amiotonu. O le a le mea amiotonu? E leai ni tupe e totogia ai ni ekisi. Leai. Fai lava i le loto faitalia o le tagata ia pe fia ekisi lava, ia pei lava o le lauga a le isi faifeau manaia lea e faalogologo ai. Pe e te manumalo mai ni togafitiga leaga, e aumai lava e te faalogo atu lava i ou tino e le o sao. Ioe, sao. E leai lava se eseesega pe a e tapena foi lea i se suega e fai, ae e kopi, a, tusa lea ua e kopi, e le o ni au sailiiliga i lau suega, a ua e kopi, kopi po ua aumai e se isi ni tali e te kopi ai. Ia, na sau loa ua e sili aoao ua e maua lea faailoga ma, ae e te le i maua i luga i ni au taumafaiga, na e maua ona ua e kopi. Faapena uma lava la le mea lea. A manumalo mai faipule, ona ua togitupe ia tagata e palota e faatosina atu o latou, e le lelei, e le iu lelei. Leaga o tatou, o tagata o le Atua. Vaai e ese le tou fiafia e o i lotu i taeao o aso Sa uma, aso Sa uma. O isi ekalesia e tai-fa lotu i le vaiaso, o isi e tai-lima, o isi e lotu lava i aso uma, tai-fitu. A o le matua le ola ai lava le mea lea e i ai nei, o le matua pepelo. sao ai ia, sao ai ia, ia Ekuale. E alu atu loa Ekuale, e pasi atu loa Ekuale o fai mai se open air i luma. A alu atu la Ekuale la e fiafia lona loto, ona alu atu loa lea o Ekuale sisii lelei ona lima. Aleluia, thank you Lord, viia oe Tama. Ae alu atu loa la Ekuale la e leaga le ulu o Ekuale na o le kua pepelo. Ko i ngā mea la lea e le i ai tatou. E na ona o i le lotu, o i le lotu, o i le lotu, ae le faamaoni i olaga. Ia, e ma te le i taliaina la le tusi lea na aumai mai Samoa e tamalii lea. Ae faafetai lava, aua foi leaga ma ke alolofa, e ma ke faaikeeke foi maua ia i tagata lagolago mai. E leai se mea o le a saga kuipala fua tagata lagolago mai a le HRPP. E faatoa logo lava ia tagata lagolago a le HRPP pe afai ua valaau mai Samoa ua manaomia sa tou fesoasoani. Aua leaga o tupe lava e faagaioi ai mea uma. Ia, lea ua matou malaga atu nei ma vaai, o tupe lava, tupe lava e faagaioi ai mea uma. O le mea foi lea a tuu mai foi i mea o taitai e lelei, e lelei o latou mafaufau toe lelei o latou loto, e faaeteete. Ia, o lea la ua tusitusi mai le tamalii lea ma ma le taliaina le tusi mai a le tamalii lea. A o lea la ua uma ua mulimuli ifoa, e le se tamalii faamaoni foi lea tamalii. O le matua pepelo lava o pepelo. Ia, a o le mea e sili ai ona ou faanoanoa, e leitioa foi a le mafai ona manumalo mai. Mataulia foi e te alu e fai lau palota i le tagata e te fiafia i ai. Po o le a lava le sau o le foi, ae a iloa lava e tagata o le tou afioaga o oe lea e ese lou lelei i totonu o le afioaga, e palota lava ia oe. E ui lava foi ina faaseseina le faiga palota ia ona o le totogi o le tupe i le po mulimuli, ia, a ou te faafetai lava i le Atua, e le te, ma te le faaaogaina le au faafogafoga a le Maota Samoa o viiga o le Atua i ni mea faapenei. Ka fefe pe ana faapea e ma te tatala atu le faitotoa e aumai ai ni mea faapea. Ua matuai sasa pala a tatou, ae mataulia foi, na ala foi na tatou omai nei i nei atunuu, o le tausailiga o ni o se manuia mo nai tatou aiga i Samoa. Ia, o le mea la ua tupu, ua tatou omai nei i nei atunuu, ua fai ai ma o tatou aiga, fai ai ma a tatou fanau. Ia, fai la o le tautapenaina o le lotoifale a tatou i nei, ia, a o le fesoasoani foi i nai aiga i Samoa na mafua ai ona tatou tuua le tatou atunuu pele i loto ma le agaga ae tatou omai i nei atunuu. Ae e momoli atu lava le faafetai tele lava i paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP e le gata i Sini nei, o Melepone, o Kuiniselani, o Western Australia, faapena foi ia Amerika, faapea foi ma Niu Sila, ia te outou uma o e lagolago malosi, aemaise foi nai mafutaga, faamalo lava ia te outou le lima malolosi, faamalo foi ia te outou le onosaia. Aua ua ala nei ona ou faamatalaina le tala lea, ona o lea ua ou faalogologo atu i faamatalaga ia e vevesi ai nei i luga o upega tafailagi ma ou faitau i le tele o tusitusiga. Leai, e le sao ia manatu. E le sao ia manatu. Le tatou tapenapenaga lelei lea sa fai mo le supa, o le kola, o le pelega, sa fai i mafaufau lelei. Ae ona pau lava la e le i... Ou te manatua lava le tala a le Afioga i le Taitai Sili sa fai i le po o le aso Toonai. Ia, masalo e le o le taimi lea o tatou. A o se lava silafia e le Atua e le o le taimi lea o tatou. Leai lava ma se vevesi, leai se pisa, leai se... Ia ua ta te i loa ta tilotilo atu nei i luga ma faitau atu le tele o fetusitusiaiga ia e fai, ona ou faapea lea, oh, solomua lava i tagata e le lelei o latou talaaga i nei mea o mea tau seleni, le vevesi i nei mea valea faapenei. Ia, o lau auauna ia ia a faamatalaga e tau faamalamalama ai, aua o le tele lava, e le malamalama le tele o le tatou au lagolago i le mea lea e tupu i luga o le api o foliga ma luga o le upega tafailagi. Ia, ua fefaalia'i ai lagona ma mafaufauga o atamai ma ma tulaga faapena ia. A na ala foi na le toe omai nei tagata i faipule, e le o toe mananao foi i ai latou itumalo. E le toe, e le fia palota i ai latou itumalo. Ia, a o lea e pei ua tele le tauaimaa latou. Ia, ma le isi mea, e fai mai le tala a le Tusi Paia e i ai le aso e fiafia ai, e i ai aso e taugalemu ai, ia ma aso e le taugalemu ai. Ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia na e tu ai na upu. E i ai le aso e fiafia ai, ia ma le aso e faanoanoa ai. Ia sa tele mai lava la tausaga o tulai mai HRPP, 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 na o le fiafia, fiafia, fiafia. Ia a o lea ua tulai mai, pau lava le faanoanoaga lea e tu mai i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ona o le togitupe, o le tupe, o le tupe lava lea ua aveesea ai ia palota a le mamalu o le atunuu. Ia, lea tatou te, ou te le tautala i ni tala e pepelo, a lea tatou te faatali i faamasinoga o togigatupe o le mea o le faiga palota lea na uma atu nei. A lea tatou te faatali e le ni tala pepelo e le ni tala e avane ai. Ae o le tele foi o isi afioaga, ia o lea e maua mai video, a o le faalavelave, ia e maua mai ia faamaumauga, ia video. A o le faalavelave, ia e le mananao isi e o e sue, ua faamagalo i ai tulaga faapena. Ia na, o le faamatalaga lena, ae aua tatou te tuuaia fua le Afioga i le Taitai Sili. Leai se mea a le Afioga i le Taitai Sili na faia, ia, ma aua foi tatou te tauaimaa ma tuuaia fua lagolago a le HRPP, leai. Lea la e faamalulu atu ai i si uso sia e ana ana lafoga ia e faapea e le i maua e le Speed, leai la. O le tala moni lava ma le faamaoni, tapena lelei lou oe ia lotoifale. Supporters uma a le HRPP i fafo nei, tapena muamua lou lotoifale. A e alu i le vaalele, e fai mai le vaalele, tapena muamua oe pe a oo mai le taimi o le faalavelave, faatoa tapena ai lea o lou tuaoi, po o sau tamai olive o lua o atu ma oulua. Aua a le lelei oe, e le sefe oe, e le sefe foi le tamai olive lea pe a faapena foi lagona o le HRPP. Ia te au ia, te au ia ma lou au tagata taitai, taitai i matou ia paaga a le Leitio Samoa, tapena muamua lou lotoifale, fai lelei uma lou lotoifale ia manuia oe ma lau fanau i nei atunuu e nonofo ai. Ia faatoa e aapa atu loa lea e te lagolago malosi i lau Vaega Faaupufai. Ia ae le o le tapena o le Vaega Faaupufai, ae omai o kuku i mea ia e maua mai ai meaai tufafua. Ae omai o kuku i mea ia e maua mai ai meaai tufafua. Ona gata foi lea o le o e ave tou pili i o e tau fesoasoani mai ai ia le Malo e tau fesoasoani mai i tou pili moli ma, e i le sese o lena mea. Matua sese esini o lena mea. O le mea lea, o faamatalaga ia ua ave solo i luga o upega tafailagi le faaaliga o le poto ma le malamalama ma le... Oi Samoa, oi Samoa, na tou iloa ai lea o le faigata o le galuega la e tapena e alii ma tamaitai faipule i Samoa, aemaise le Afioga i le Taitai Sili ma le Komiti, Sui Taitai ma le Failautusi ma le Komiti. Oi Samoa na tou iloa ai lea, ae aua le nonofo atu i atunuu nei i fafo ma bla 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 atu ai. O mea uma ia, o mea a tagata fia taitai, tagata e fia mata muamua. Ai oe, taitai lou oe aiga, a lelei lou aiga, oka, taitai atu loa ma se agaga i le Malo o le Atua, oka, 100% ma 100 pasasa mea na. A o lou nofo atu i nei atunuu mamao ae e aia i Samoa i le mea lea e i ai le Afioga i le Taitai Sili o le Sui Taitai ma alii ma tamaitai faipule, aemaise le Komiti, e le lelei. Lea la ua uma lau aia i Samoa ae e aia mai foi pei e te tau faatonua mai matou aulagolago. Ia, faamalulu atu lava, e le taliaina e le Maota Samoa viiga o le Atua manatu faavalevalea faapena. O manatu na o manatu o tagata faamaualuluga, fia taitai, fia iloa, fia mata muamua. Ia, o le faamatalaga atu na ia te outou, a ia maua pea le filemu o le Atua. Leai ma se mea, e le o faiaina le Vaega Faaupufai a le HRPP, la e manumalo. Manumalo i le a? Manumalo le fai o le mea sao. Ia, o le tala atu lena ma le faaupuga lena e tau tetee atu ai, leaga ua afaina foi lou loto, pei e foliga e tau aoao mai ia, ia le, ia le, le vaega lenei. Leai. Lea la ua ou faamatala atu, o le mafutaga po o le vaega lenei, le leitio lenei a le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma ana paaga HRPP, e le abuse ina le tagata i lana fai lona loto malie ma lana foai e ave ai i Samoa, ma e fai le mea sao. Leai ni suegatupe ni tagata taitoatasi e faia mai ai i inei. Leai, sao. Ia, o le faamatalaga lena. A o oe lea pule i tu fale, faleuila Vitaoa, a, ia o le a avatu loa oe i le fale lena a oe lea e pule i tu, faleuila Vitaoa, ia avatu loa oe i lau faleuila e te fao ai ma e taumafa ai i lenei taeao. Ae mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, ia, Faapea foi ia Siu Esau, Siu, ia alu loa e ai mea nga, oka, ai a se manaia i lau ai, oe lea Siu, ai ia uma ma oe. A uma na ai, a i ai sau fanau teine, ai faatasi atu ai ma lau fanau teine, ma lou toalua, ma ou matua, fafaga le mea nga, faga le mea nga e te fai mai ai. Ki le taitai ou kea iā outou uma. E o au e tautala i le mea moni ma le faamaoni, soia tou te kuluku. Oe lea Siu Esau, ia, alu e vaai le ai uma ma oe ma kou aiga mea nga. Mea nga e fai atu ai, aua, aua le to tauaimaa. Ia, le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, ia, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tele ai le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, le Atua tali tatalo, le Atua tali manao, le Atua o faamalologa, e pai atu pai ifo ona aao agalelei ma faamanuia i outou gasegase, faamalolo, foai le malosi, maua foi, avea foi togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, o ala o le faamalologa a le Atua i outou tino gasegase. Le soifua matua o nai tamā ma tinā matutua e ua ova ma le 70 tausaga le soifua, ia tau ia ina ia agalelei le Atua i le tiga o le soifua matua o lo o tou feagai ai i lea aso ma lea aso. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga, ia aemaise lava le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, so o se maota, so o se laoa, o nai tamā tinā, o uso tuagane aemaise lava nai fanau pele. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia a Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia ae fofogaina e le tamaitai o Stella Piliae e pei ona outou faafofoga mai ai i lenei taeao. Ae le i faafeiloai atu i le Afioga i le Tapaau Faasisina lea ua afio mai aua le tatou malu taeao, ia e fia e fia faasao atu a Doreen Misa, ia faamalulu atu lava ua tau lou suafa. Ia ae leaga e fia faasao atu ia lau komeni lea e aumai. Leai e le i e le o le itumalo lea e e o le matou sui usufono, leai o le matou sui usufono o Mulipola Anarosa. Leai e le o le itumalo lea e te e ese ia matou Palauli muamua, Palauli muamua matou, ese ia Palauli lua, faamolemole lava e te le manao e alu loa se faamatalaga foi lea e aunoa ma se tau sao atu o le mea moni ma le faamaoni ma taulia foi o le tatou polokalame na o mea moni ma faamaoni e talanoaina ai. Ia ae masalo pe na e sese oe tinā. Ia a o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua i lenei taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. E mua ona ou faatalofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, tama ma tina matutua aemaise foi loaloa o le o le nuu o le Atua i le tatou polokalame o le Maota Samoa Viiga i le Atua. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama, lava le tino le fiafia, maua foi lenei laolao tatou te faasoa faatasi ai, ia aua foi nai mataupu e lelei mo tatou i le tatou savaliga ma le tapuaiga o lo o faia nei. Malo le soifua Ainuu. Ia, tatou taufai faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, ae fia faafeiloai atu foi i le Afioga i le faletua ia Upulasi lea ua mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao Upulasi. Ia manuia lava tiute ma faiva o lenei aso i lau Afioga i le faletua. Ia Toleafoa, ia o lea ua tele, ua maea ona tele ia vaega o Anu, se se mataupu faigata lea ia te au i taeao uma, o le vaovao atu o tou misa ma nei tagata. Ae e manuia. Pei o se faasoesa foi lena lele a i le agaga, ia e lagona lava e O le mea lava e tatau ona oo ai foi se manatu. E leai Toleafoa, e le se, e le se tauai misaga le mea, a, ae fia faasao atu polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua ia tala ia. Aua o au nei, ou te le fiafia lava e faalogologo i ni polokalame a nisi tagata. Ou te faatalitali lava au ia. Faatalitali lava au ia i le taimi e fai ai foi le taua polokalame e tatala ai foi le tofa ma le i ma mea foi o lo o fia manaomia foi e fia faamalamalama i le mamalu o si o tatou atunuu Toleafoa. A o lou vaai pea o vaai pea i luga o fetusitusiaiga ia e fai i luga o le o le api o foliga, a. O lea la ua ou tau tilotilo atu la i ai, ma ou faapea, oh, Lona uiga e foliga mai o lea foi e lavea ai foi ma taua i i i le mea lea o le faapea mai e le o maua e lagolago ia i fafo le le sipili lea e fai e lagolago a le FAST. A, ia lea la ua faamatalatala atu i le mamalu o le atunuu, e leai, o taua e le faaaoga tagata. E le faaaoga e taua ia lagolago a le HRPP e sue ai ni mea mo se isi tagata. A, na o le tupe lava e ave i Samoa e atiae ai le tatou HRPP ma fesoasoani i le mau gaugasa la e fai, lea e fai i i. A o ni upu lava faapea pei o mea ia na ukovaa mai ai ia le au ia, ia vaega lea a le FAST e fai nei latou suegatupe aua le latou o i le palota, ia e leai la. Masalo ai e fai i nisi mafutaga, ia a o le Maota Samoa viiga o le Atua, e leai. E le abuse ina e le Maota Samoa viiga o le Atua malosi o tagata. Ae manuia le malu taeao Toleafoa. Malo, ia e le afaina lena tulaga i nuu, pau lava le mea fina lea i ai, aua mo le taimi e tali atu ai le vale. O mea lava ia o tagata valea e latou te fai i luga o upega tafailagi, e faaali ai le latou poto ma le latou atamamai, Ae le iloa po o ai nei tagata. E ia te au lava ia e tusa ue, maumau le taimi e tali atu i na tagata vaivai, ia maumau e fua le taimi a nai tama ma tina faalogologo foi i a latou foi ia lapisi. Le agaga fiafia lena ma le agaga fina le soasoa atu ai i liu, tele o tagata lea e i ai, ia e le o se faafitauli o le faafitauli ua iloa uma e le lalolagi, tele o tagata talapelo. Ae ui i lea, ia tatou faamagalo atu i ai, amuia e tuaifuaina, aua e o latou i le Malo o le lagi. Le agaga lena Ainuu i lenei taeao, faafetai tele foi mo le faasoa mai foi o nai tulaga faapena. Ia a malamalama se mataupu, e fiafia foi e avatu foi se fesoasoani. E leai Toleafoa pei ua ala nei ona fai le tala, ia ta te le iloa po o fea le moni ma le faamaoni. Ae a ta faitau atu nei i tusitusiga i luga, o le tele ia o nai tagata Samoa la e faatalitali mai i latou tupe ia e. Ia faapea le mea lena lea e fai atu nei le i Ia e ou ai tagata nei, a o, a o, a o faamatalaga, ana o au lea Toleafoa, ou te le fia alu i luga o ni media e faaali mai ai ni ou manatu pe a ou faalogo atu o lea e tele lou. Ia, e i ai le isi tagata lena lea ou te iloa i nuu, o la e tulituli i Samoa. Ia, a o na mea uma i nuu, O le maimau lava le taimi aua o la e lava e tulituli, ia ma faapena lava ma tilotilo i tagata, ma tulituli ia i tagata. Ae ou te iloa ai nuu, a, ia te au ia, ou te le faapea ou te faasea atu i tou vasega, a te finale ia te au ia, o lea ua nofo ilo le vaa o le Aiga Salevalasi, ua iloa uma nā mea. Tala a le isi toeaina, fai le mea lea ou te fai atu ai, ae aua tou te faataitai i mea ia ou te faia. E leai, e le tatau ona tufaua lena saunoaga Ainuu. A faapea mai le toeaina fai, vaai, o lau toe upu ia te oe, vaai le ola e faavavau. Ioe. Ae vaai mai le tala a le Tusi Paia, a, o au na tilotilo a le Tusi Paia, faafetai lava i le faletua ia Leata e, lea foi na maua mai ai nai mau ia na ou tautala ai ananei, a, mai le tala a le Tusi Paia, Aveese muamua le ogalaau nai lou mata, a, na e taumafai ai lea isi. O oe la, a, e fetaui la oe i le Ekalesia lea a matou i Katoliko. O lau faalogologo. Manuia le malu taeao Toleafoa. Tai lava i nuu mo le avanoa e faapena ona maua foi lenei avanoa tatou te faasoa ai foi se upu ma le Afioga Paia a le Atua, ia aua foi le tatou mafutaga tama ma tina. E le uma le fia faafeiloai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao ua mai le Tusi Muamua Korinito, lona mataupu e 15, faitauina le 33 ma le 34, faamolemole Ainuu. Aua ne i faaseseina outou, o le feoai ma e amioleaga e leaga ai amiolelei. Inā ala maia ia i le amiotonu, ae aua ne i agasala, auā ua pōuliuli nisi i la le Atua. Ou te faapea atu ia te outou, e faamā ia te outou. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le tatou Tusi Faitau po o le tatou faitauga lena mo lenei taeao tama ma tina. I le fuaiupu la e 33, ua faapea mai, Aua ne i faaseseina outou, o le aumea leaga e leaga ai amio lelei. Ia, tatou faalogo i le taimi e faasoa ai le auauna a le Atua, fagaina le fanau a le Atua, e ala mai le Afioga Paia a le Atua, ta te faalogo soo ai lava. A o lenei la taeao, ua aumai le tatou faitauga pei ona faitauina, maua ai se, maua ai se aoaoga a o se taumafataga faalelagi mo i tatou. O le toatele o tagata, e faalea ai tele ni o latou faafitauli. E toatele lava o tagata e faalekele foi ni faafitauli. Se i vagana ai ua e faatasi ma au uo. Lea la e i ai le tatou matua i lenei taeao. Aua ne i faaseseina outou, o le aumea leaga e leaga ai amio lelei. Tulaga lena loa e i ai. Tele lava o tatou e faalea ai ni faafitauli. Aisea? Tatalo, savavali i le amiotonu, savavali i le ala sao. E faapena lava le toatele lava o i tatou. Se vagana lava ina ua ofi mai totonu ni auou. E omai loa ni auou po o ni paaga o taimi loa lena e amata loa ona faaosoosoina i tatou. E le gata i le faaosoosoina, ae faaosoosoina i taimi uma pei ua leai se ki taofi. ma avea ai loa ma faalavelave o tatou olaga. Ea, e sao pe, ia, ae o se manatu tatou te faasoa ai, o lo o i ai le mea manaia lea i totonu e ao ona tatou taofia mo le tatou savaliga. Ae fai atu la ia uo, soia, soia tau faaosooso, soia. Ia ae pei e talie mai. Pei e talie mai a o lea e te fai atu, ku, ku ngā mea e le lelei. Ae pei o se ata faapena. O le a la le feau taua o lo o tau mai ai nā, po o se ata o lo o tau faailoa mai ia i tatou? Ia, tatou o le Afioga Paia a le Atua. O le feau po o le ata lenā e tau mai ai, o au uo ia o lo o faamalosia oe ma faaosoosoina oe o lo o aafia ni auala sese o le olaga. E faapela mai loa ni au uo ia te oe, ma faaosoosoina oe i ni mea le lelei, na iloa loa la ia, o le uo lea o lo o aafia i ni auala sese, ia, po o ni mea le lelei o le olaga. O se isi faaupuga, o le latou talitonuga e sao lava latou, a o isi tagata uma lava e sese, po o ni tagata vaivai, po o ni tagata valea foi. Ae peitai, faapea mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, le Tusi o Faataoto, o lona mataupu e 16, a o lona fuaiupu e 29, o i ai faaupuga nei, O le tagata sauā e faaoleole i le la te tuaoi, ma taitaiina i latou i le ala e le lelei. E i ai la ni uo faapena o i ai tatou, talitonu o le matua tele lava. Tele lava uo tau faaosooso, tele uo tau faaleaga, lea e salalau foi i luga o upega tafailagi. O tatou lava uo. Aua e le mafai ona alofia, e alu faigaluega e fesagai pea ma latou. Pe te alu i le lotu e fesagai foi ma latou. Totonu o aiga, o au uo. A o lea ua lapatai mai tatou i lenei taeao, tatou te vaavaai totoa i ai. E lua lava ni faafitauli e ao ona fesiligia atoa ai ma le fesoasoani a le Agaga Paia a le Atua ia i tatou. Lua nai fesili. Muamua, e i ai ni ou faafitauli i mea tau uo? Ioe, e i ai. Ou te taua latou o au uo. O le a la le mea moni ma le faamaoni o nā uo? O le uo moni e manao e fesoasoani ia te oe, ae le o le faaumatia o oe. A o le tele la o uo e manatu faapito, e manatu lava latou iā i latou lava. O nai fesili na ma nai tali na e tau faamaopoopo mai ai le tatou mataupu. O le fautuaga tuusao, a i ai ni au uo faapena, e sili pe a tuu ae saili nisi uo. E le faapea e oge e oge i ni uo, tele uo. Ae faalogo atu ma e iloaina o taulavea ia uo ia, ia, tuu ae toe saili nisi au uo. Ua faapea mai le atamai o le Afioga Paia a le Atua, Aua ne i faaseseina outou o le au mea leaga e leaga ai amio lelei. Manino lelei le tatou Tusi Faitau, po o le atamai foi i le Atua mo i tatou i lenei taeao. O le isi faafitauli o le a tupu mai, o le lē mafai lea ona tetee atu i faaosoosoga ma fai le mea sao ma le mea tonu. Aisea? Leaga leaga uo ia te oe. Tele ia o tatou uo, ia ua tatou vaai ai. Tele mea ua tutupu, tele le taufaasese, tele le lotoleaga, ae na e nofonofo i Otalani. E pei o se fesoasoani foi nale, a i ai ni uo faapena, tuu, toe saili nisi uo lelei. O le ala lea e mafua ai ona tatou tutū faatasi ina i tatou e liliu atu iā Iesu Keriso. O Ia o le uo moni, ma tuu atu lo tatou olaga ia te Ia. Mea na tau uo, mafaufau iā Iesu Keriso. Vaai ni uo e tai pei o Iesu, ni uo e tagata e lelei, paia, Fiafia e talatala i le Afioga Paia a le Atua, ua i uo faapena. Ae le o uo foi nale lea tatou te vaai e te pisia i luma, ua leaga atoa ai luga o pena failangi, tusitusiga, tele o uo leaga, a la e pipii ai. E alofa le Atua ia te oe, e alofa ia te au, ma afai e tuuina atu lou ola iā Iesu Keriso, o le a afio mai o Ia e nofo i totonu iā i tatou, e nofo i totonu ia te oe, nofo i totonu ia te au, i le a? E ala i Lana Agaga Paia. O le fesoasoani lea mo i tatou, ia tatou ola ma tatou savali i le ala e tatau ai. Ma o le ala foi lea a le Atua e foaina mai ai ni uo e mafai ona fesoasoani ia i tatou. A le manaia ia. Manaia auala e sue ai tatou uo, aemaise le tuputupu ae o le tatou faatuatua i le Atua soifua. Amene. Faafetai nuu mo le avanoa. Faafetai tama ma tina le logosaia foi ia o tatou faasoa le upu a le Atua. Faafetai foi i uso ma tuafafine le lagolago le malu faaleagaga a nai tama ma nai tama matua. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava. Manuia lenei aso. Faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Alofagia pea e le Alii lou soifua maloloina, maua le malosi, maua foi le poto ma le malamalama, ia, aua le faataunuuina o le, o lea foi vaega o le malu taeao. Tai foi le upu a le Alii e saga fesoasoani mai ai pea ia i tatou, tatou i ai pea i lenei lalolagi o le tele o faigata. Ia, lea foi ou te lapatai mai le upu a le Alii mo tatou i lenei taeao. Ia, uo le gaoi ma le le gaoi, uo le leaga ma le leaga. Ia, talosia ia liliu i le lelei, ae leaga le leaga faatasi pe gaoi faatasi atu ai. Ia, ae viia le Atua i lenei taeao i Lana upu, ia ina ia agalelei mai le Atua i le tatou savaliga i lenei aso. O le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia. Thank. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le fesoasoani foi po o le faalauaitele a le tama malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti mai Aukilani, Niu Sila. Faafetai Toleafoa mo le malu o le taeao. O lou mafuta atu, o lou mafuta atu i e amio leaga, e leaga ai lau amio. Afai o oe o le tagata amio lelei, e tatau ona e manumalo i le agaga o le tagata amio leaga, ae aua ne i manumalo ia te oe. Manaia foi ia le finagalo tama malolo manumalo, ia e fesoasoani ai pea ia te i tatou ina ia tele lava ni tatou uo lelei, ia ma ni tagata lelei tatou te mafuta ai. Ia a i ai foi ni tagata e faalelelei, ia avea i tatou o tagata lelei, ia e lelei mai ai ma le amio a lena tagata. I, ia. Ia, pei o le tulaga lena Ainuu, faafetai tele lava i le susuga i le tama malolo, ia, po o le faafeagaiga malolo foi o le feau a le Atua, ia, faapena foi ona faamanuia le Atua tama ia te oe ma le tina, ia, o lua galuega lelei lava ua uma ona faatinoina, ia, aua foi le se lua foi sao i taimi foi o le galuega, ia, o lo o faapena lava ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua e le uma lava ia le galuega a le Atua seiloga lava tatou te o ifo i lalo ma tatou o i le Malo o le lagi faatoa uma. Malie E le faapea ua uma foi na le na faapena uma lava mea nei ia nu. Pei foi le Afioga i le Taitai Sili, ia tatou te iloa lelei lava lava. Ia a faapea foi na le alu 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 malolo le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, e le faapea o le a malolo ai loa foi na le a e agai lava seiloga lava ua uma lava ia le taimi na o lona toe manava, e faapena lava ona taualuga ai ona galuega. Ia a na isi tagata, ia, o lea ua fai latou faamavaega ma taualuga e latou latou, ae le i oo i le taimi. A. Malo, ia, ou te manatua lava le, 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 le fesoasoani mai e tama malolo manumalo, ia aemaise foi le tatou malu taeao. Ia, na ou manatua ai lava lea o si ou tama ia Nofoatolu, mai Mataavii. I aso ia o ma nofo i Faleapoga. E i ai la si au uo e faafesagai matou fale e nofo mai ia i le isi itu a o le auala ae matou nonofo atu i le isi itu o le auala i tai la, a, le alu lea agai i tai i Faleapoga i tai. Ea, i ina la e ma te nofo ai ma le toeaina ma toto ai nai talo ma nai fai ma nai taamu ma fai ai ma fai Samoa ia ma ma maukeni ia ma kukama. E fiafia lava la si au uo lea e sau fai mai, tao tata e popo, a, ma ke o ma ke fai popo. Ia ona ou alu atu ai lava lea ma au ia loku fiafia ou te alu ke tafao. A. Ia, le te i lava ua te i si toeaina, ia, sau palasi lau amoga popo. A. Ia, o au la Toleafoa, e le se tagata foi lele e tele se amo. A, 4 le siku, 4 le siku, 8. Ia, a faalogo atu foi la, ia, Ua le fetaui ia, ua fai leai la, faatolu le isi itu, tolu le isi, tau tago lava lea se uo tau saisai foi lele. A. O le mea la e te i ai si toeaina, pe tasi pe lua le itula e va ai ae toe sau foi si au uo, tao, tao tata e popo lou toe toaulu, toe mao, toe sau foi toe palasi. A. Pe faatolu pe faafa ona mao i le aso e tasi, tae mai le popoaga. Ia, fai mai loa lea ma le tala a lou tama, Sega, a uo le gaoi ma le le gaoi e gaoi. O fea ni taga popo Akoa le aso o ma omai. O ma. Ia, ainu. E matauina i mea nei i luga mo mea o, i luga mo mea o upega tafailagi. E lau tau atu ni mea se lua whina le, o amio tagata nei, e mai e whaalogologo, na vaai lea se vaivaiga e te whaamatalaina. Ona o loa la ia lea, e whaonga whina le e omai ai. O le mea na i ai, so se taimi o te maitauina po o le a sou tala la e faai i luga i le loto mamā, ma le fiafia whina le auā tātou tamā ma tinā. O le, o le, o le, o le mea lea a tagata leaga, a, mo mea o uo leaga. La te vaavaai ni, mea na na e fiu ai e, e sue se mea e uiga ia te au, a, leaga ou te le faamatalaina ni vaivaiga, a, E te silafia oe leaga o la te iloa, o le latou mea lea lea e fai, a. So se mea lava e whina le e ke whaia, leaga o le mea lena lea e sese ai nai tagata, ona o la e talanoa i le loto mamā, a, Ma le le iloa e le tagata lea, o mea na a le tiapolo la e fai. E te silafia oe Toleafoa, o au lava ia ou te fiafia au e faamatalatala. Ioe, la O a lava mea ou te fiafia e faamatala, o mea, o mea e fiafia ai le loto. E le se mea e, e ala Leai, leai, Ae afai la o tulaga ia ia e fai e tagata ia, a. O latou mea na e fai, a, a faapea e te faamatalaina se mea na e alu pe na e alu i le falemai, a, ia faapea o le a se mea o lou lima ua leaga, po o se a, ona o loa lea ia lea kipi, po pei e foliga ua leaga lou lima, a, ia, pe e i ai foi se mea e te tautala, Talofa e, tai tele, tai tele le nofo pologa. Leaga la o le Tulafono, Ia e mataala i tagata, a. Mea lea na fai ai le tatou malu faaleagaga ma tama, mo mea uo, a. O tagata nei, o le latou, mea foi na e tele ai tatou ata e o e tipitipi, a. E sue ai se mea foi nale, a. O leaga o le latou na taleni, a, mo taleni leaga. E lea la te, o te, o te finale lelei foi ma tatou faasoa uma, Mea ia o mea o tagata faapena mo uo, a. La e te faamatalaina le tala sao ai nu, ma le mea la e sao le agaga, a la e o faaaoga, a. Ina o loa lea, mea na tau le o liu, liu finale, a. Mea na na ia ia, e aoga foi mo tatou polokalame, ia ae aoga foi mo tatou, tatou ia uso ma tuafafine, mataala le tatou taimi nei. A la iloa lava latou e o e liuliu. E fiu lava e liuliu, liliu i luga, liliu i lalo, liliu i fea, liliu i fea, o lau afioga lava e mamalu. Inu, e leai lava se isi e le iloa lou mamalu. Na o le tasi lava le mamalu e sili atu i lou mamalu, na o le mamalu o le Atua. A o le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga foi lea Inu, le mea foi lena, Ua fiu tagata e tau sue se mea e molia ai tatou polokalame, ia aemaise foi pe a... Le le uma ona faamatala lau tala i si ou tama. Ia faapi la lau tala, a lea na avatu le se tala faataitai. Ia, saunoa lau Afioga mamalu. Faitalia ai latou po o a latou mea e fai, ae fia faamatala au tala ou te manatua ai si ou tama. Ia, fai mai loa, ua oo nei la, ua kele ifo lava au popo, kele ifo lava au popo. Ia, fai mai lea, Sega, a ua gaoi ma le le gaoi e. O fai atu, leai, la e fai mai ia, ia si au uo, ke mo si o kau le igoa si au uo. O lako fanua uma la, ko le foa, ia o taimi na o tala ikiiki ta te alu i kāiga ta te le iloa se mea. Ia, mataulia la si au uo, e amo kele, a, kele a ngā amoga e mai e fai ai foi le latou ia aiga e le lelei tele foi le latou aiga. Ia, Ua tele la popo si au uo, ae laiti au popo. A o Falefa la, e i ai le aiga e taga ai le fuamata. Ua sali nei la popo a si au uo, a o le ou te sau tauanau lou tama a, se sau ia e o au popo ma sali leaga la ua sali mai popo a si au uo la. Fai mai, o le a le mea e maua i au popo? Ia, ma o loa Toleafoa, sau lava lea si ou tama e fai uma lava mea ou te viga, viga, viga. Sau loa si au uo e lua ana ato, amo mai i lona ua. Sau mai i le matou fale, kolosi mai le auala sau i le matou fale. Ua! Fakalikoikiki lava uma, e ita lava lou tama ma sali popo. Ia, tago mai loa le isi ana lima i le isi itu o le ato, tago i le isi itu o le ato ma o loa. Aua e le mafai ona amo aua e le tele ni popo a. Ia, a o lou agaga, e fia lava le tupe e maua ai au popo ia, ia, na atu loa a se uo fai muamua ana popo maua mai lana tupe fai le latou faatau. Alu atu loa au ia ma au popo nei tuu atu i totonu maua mai lau tupe faatau mai loa le ma papa falaoa a, ma le ma paka, tofu maua ma faguinu. Ma aai ai lava lea i luma o le faleoloa na na Ia. O le olaga fiafia lena sa ta ola mai. O te iloa inu, o le toatele lava o tatou, ia o mea lava na sa tutupu i la aso. E le faapea o lea foi e faalogo mai tama ma tina, i le taimi sa i ai o tatou i aso la inu, e fai mai e te alu atu lava, e i ai le pese lena le uso i le five star, a, Samoa Matalasi. Ia, e ke alu atu e ke fagoi i se mea e, a, e tatala mai lava. Ia, aua e, matou la i na i na taimi ai, ou te manatua, e i ai la le aiga na i ai le latou fanua tele na i tua nai i nai gai lava ia matou i tua o Vaipuna e agai nei o Vaiala i le matafaga, a. Ia, a matou o la e taele i le vaapa, matou te ui atu lava i le fanua o si aiga lea. Masalo o le aiga lea e sau ma se mea o, masalo po o le aiga, e faalogo lava e tau o le aiga o Iiga i aso ia. A. I tua atu la si aiga lea, e i ai le isi paaga lea o le tatou polokalame ia, ia Willie P. Smith lea i luga o le tatou, ia o Pale, a, e i ai la le latou fale, manaia le latou fale Samoa, o le aiga la lena, a, malolosi ia o le aualii ia. A atu nei la matou i ma te o e matou taele i le sami, ma te ui atu lava i le fanua o si aiga lea, e i ai latou niu, tele lava niu, a. Te fai atu Ainuu, e ta te le iloa po o ai e ona le fanua, ia, ae atu latou lava, ia, pea i luga o le niu, o le niu. A, ia, fai matou, fai matou aiga niu, ia faaalu ai le matou savaliga, le olaga sa i ai, a, matou foi mai, ia, ia, kae mai mo mea o a ni popo mai niu ia, a, e leai lava ma se isi sau faapea mai, a, o matou mea nei e, o le lelei ia o le aiga, ae tu lelei ia le aiga i na, masalo le aiga mai na se mea o Vaiala, na i le itu na i le Apia Park. Ia, na talu ese ai o, a, o i ai lava na vaaiga ma, ou te le iloa lona lea taimi. O le uiga la o lau faamatalaga, tuli loa e lau tina au i le isi aso, a, sau e te alu i o i Fasitoouta e alu e aumai ni tapopo o si au tama foi, a, o la la e tuli au i le po o le Aso Faraile, a o le Aso Toonai lea e, a, tusa ou te alu atu ou moe ai i o i lau tama ma, ia, a la ou te laitiiti lava inu, la ou te le i taitai lava ou oo i luga o tama matua finale, a ua alu lava, ia matau lava pea mea i le mea e tu ai le pasi, a, tea mai loa le pulu tele lava i ina i Fasitoo-uta, se mea o oloa la, ua latalata i ina i Fasitoo-tai i mea e te alu ai. Ke oo totonu atu lava i o le matou fale, a la e ola lau grandma la igoa ia Sene. E oo atu loa i ina, ua pogisa ifo lava le mea, a. Ia o ka loa toso le logo o le pasi. Ia ua oso mai loa ma lau ie faitaga e alu atu i Apia, a. La ke skyli faa-Apia atu foi na le, ia. E alu i tua? Ioe, ke ke vaai atu e ese lava laei a le tupulaga la i ai e, a, o au ia, lea ou te alu atu ma laei manaia foi na ke alu atu i Apia. O alu atu au oso alu atu loa luma si matua la ai fai po o le a na mea pe se lana palaau na e tau fai. O alu atu au fai atu, malo soifua Sene. Tilotilo mai a si matua, matua si au grandmother a. Tilotilo mai fai mai, Fea mea na e taa ai? Alu ia tou aiga. Alu ia tou aiga, o lea pogisa ai ua sue le tou aiga. Ou fai atu, Sene, o au ua saia. Fai mai, oi, talofa i si au tama. O fea mea e te sau ai? Ah, sau loa la ia si matua, opo au fai mai, na sau anga oe mai oe Apia. Fai atu, ioe. Fai mai, talofa i si au tama. I sau, sau. Ah, ia alu si matua tatao lau kaigamu. Faapea sole, ou te le iloa e gamu atu lava. Mafaufau eseesega o Apia ma i, ah, ngā taimi. O tatau lau kaigamu i si ou tina alu aumai le mo le moli. Fai mai sau e fai se tama ta meaai lea e moe ai. Ia ai se se vaai pusiga mai lau tama ai o i le isi matou fanua la e nofo ai. Mai ia sau le fai ta meaai talofa e si ou tama. Ua alofa si matua ia au mamao le mea na ou sau ai. A, a lea o le po lea ma ke a le pogisa o a pogisa finga le faaola lea le ma moli. Ia, au tilotilo atu i le isi itu, sole, ah, ua ou le fia i ai i tua, ah. Ua ou le fia i ai, ah. Ua le o toe i ai nā mea i nei vaitau. Ia, le se faauma atu le faamatalaga, ah. Au tilotilo atu i le isi itu o le pogisa le, ah, le matou, matou fale ma si matua. Ia, ua fale, ia, o la e ola lau moli, malama ai foi le taeao. Ua alu mai taeao faapea, o le mea na ou sau ai, le taeao mai ni popo, ni popo, a ua alu loa i le mafafanua. E le mafafanua lea e i ai le vai na, lea e oo mai i le taimi lenei le vai lea e tausi e le Komiti o Vailuutai, a tina o le Komiti o Vailuutai. Amata atu loa i ina lau taega popo, ia tauai mai au popo. Laalaa atu ai i tua, i tua atu e alu agai le sami. Ua o tei le valaau mai le isi tamaloa na. Sole! Le a lau mea na e faiga? Ia, mataulia foi la faamatala e masani lava matou matou ai niu i le fanua o le isi aiga a. Lea la ua sau i le matou fanua. Ia fai mai, ai o lea faatoa vaai lava le isi na tamaloa ia au a. Ou fai atu, le taega o popo i. Fai mai, fai mai ke sau ai. Atu, lou tama le fosa ai. Mai oi, talofa e. Ia, faaauau lou taiga popo. A, O la lava ilo tamaloa. Leai o o au lea kalia o Toleafoa ia o la ke kai popo o le matou fanua a. Ia uma lea o sau loa fai mai loa si ou tina, Uau, ua maua mai ia ou popo. Fai atu, I, ia sau loa e avatu ma talo ia ma mea ia a. Ma aumai si loomatua, saisai uma ia, mai Vaiteu misi le pasi leaga o le Aso Toonai nei. Ia ou sau loa ma lou popo, sau loa ma talo ma si ou tina, ou sau loa tu i maketi fou, toe sui lau pasi sau loa tu i matou fale. Ou sau mai ia, ia si ou tina fai mai, Talofa i si ou tama. Ua mai loa fai atu, ia ae e lua ta ato popo ma le ta ato talo lea na ou sau ma mai ia Seni. Fai mai, ia, malo, ua ou fiafia, ua tatalo atu lava ia oe aua ne i e sese. Ou fai atu, tina, ou te le toe oo i tua. E oo mai lou oti ou te le toe fia oo i tua a. Ia, ou nofonofo lava lea mafaufau. Ia, pei ona e faamatalaina, a, ia, o nai tala na e finale ta te mafaufau ai. Sina afio e Toleafoa, e toe faamanatu mai mea sa tatou, sa tupu i aso ia, a, i le taumafai o le tatou atunuu. Taumafai, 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 a la lea ua tulai mai. O se atunuu pito sili lea na matagofie i le atu Pasefika Toleafoa, a, i le motu Pasefika, i le tatou atunuu o Samoa, tatou lava le atunuu pito sili na manaia, a, mai fea? Mai i le HRPP, taumafaiga a le HRPP, taumafaiga a le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi ia le Afioga ia, i nai faipule, i nai taitai ia sa tulai mai ia Vaai, ia ma Vaai, ia afio mai, ia pēnā foi ma, ma le Tootooalii ia Tofilau, ia, pau mai loa le taimi o Tuilaepa, a, ia o i ina la na matua sii maualuga ai ia si o tatou atunuu Samoa i le. Ae te iloa, e i ai le mea lea e fia tatala atu, le te. Taofi mai lava le mea lena i le faamatala le mea a. O le mea lea ua tupu, o sau loa lea ua aoga i Niu Sila, uma Niu Sila o sau loa lea ua nofo nei i Ausetalia o faigaluega ai. Ma tautua ai lau tama ma ma talanoa lava ma faamalamalama. O le, o le, lau toe foiga atu la i le, a o le i maliu lou tama, O manatua pea le igoa lea na tau loa le tagata fai atu, o lou igoa sa ia Toleafoa. Fai mai loa le tagata, ia, faaauau loa a. O le igoa lea, o le igoa taulealea a si ou tama. Ae seasea igoa i se isi, sa ia a. Na ou nofonofo ma mafaufau, pe le a le mea ua faaigoa ai e le toeaina au i le igoa lea a. E oo mai i le taimi lenei, e tutusa ai la ma igoa ma lau tama. Ia, ua tau, ua matai foi na ia Toleafoa, ua matai foi Toleafoa, ua tutusa la ma igoa. Mea la e fai lau faamatalaga, ina ua fai atu la i, i lau tama, e le o toe foi atu i Samoa, ae mea uma ia na e faamatalaina, lea la ua foi atu i, seiloga la e, e uma uma ona fai mea uma nei, e faatoa ou toe fiafia lea ou te foi atu i le matou aiga i tua i Fasitoouta. Tele o lau tala i nuu, 20 tausaga, 2002, maliu lou tama, na fai ai lau faamatalaga lea. Ia, lea la ua toe maua uma mea, ana mea totino a le matou aiga, maua uma mea uma. Ia lea la faatoa ou faafetai i lou tama, faatoa maua le isi laolao, faatoa ou foi atu e faataunuu ta tala na e fai mai ai. E manao lava si ou tama ia ou ola i tua i lona nuu. Malie. O le naunauga si ou tama e talanoa mai ia au, ou te manao o lea e te igoa i lau igoa. Ae sa ou fai atu, e le mafai seiloga e maua uma mea ia leaga o lea ou te iloa e i ai mea ua tupu. Lea la ua vaai nei la i nuu i le taua, taua o mea nei o upu ma mea lea o le usitai. Ia ua vaai atu, o le tele o le faaletonu lea e i ai Ainuu, tele o le faaletonu le si o tatou atunuu. Le ala foi lea o lea ou te vaai e le tuaia ai lava e tagata le Afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Tuilaepa, ona o tagata ia i tua o mea nei, o le matua pepelo kulupu. Malie lava, sao lelei. Lea la ua oo atu ai lau suesuega, o le tele o auala faalatua, la lea pei e tuaia ai e tagata i le ia, ia, ia Doctor Tuilaepa, a o tagata ia i tua o mea nei, a, lea la ua e vaai nei i tagata ia ua naunau lava e sui Tuilaepa, a, leaga o tagata nei o tagata leaga, a, o tagata nei na latou faia le sauniga leaga. Lea la le, lea ua mateia atu lava e tatou, a, tele o tagata pepelo, amio leaga, fai mea valea, lea ua taumafai e sui Tuilaepa, a. A o lea ou te iloa, ou te le vaivai i e te aumaia uma i luga tagata nei, e tusa lava pe ua uma, a. E isi tagata la e tulituli i Samoa i mea nei, aemaise o fanua o nai aiga ma meatotino o nai aiga, a. Tele nai aiga ua faaletonu o latou meatotino, tele o tagata nei, tagata la ia lalafi i tua. A. Ia, atu faafetai lava i le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, le malosi. A. Ia, toe te fiu, e maua uma lava outou e le i, e le i malolo le toeaina ma lona tofi. Ia, aumai lau fesili Ainuu. Malo, faafetai. E se i lau muamua atu ia le komeni a Faavae Saolotoga, ua le toe maua le free life o nga aso, ae o lea laa maua kakou i le stay free i le fasa. Se o oe foi se Saolotoga. Ia malo faafetai. O Willoughby Smith, o Paku, ia, ia, ai o le igoa o le aiga nga na e, na e tau faamatala mai, ia o Patu a Faaiku, ia, po o Lafika, ia, lona atalii lea e igoa ia Papu lea sa kākā i le faaili a le Punialavaa. Ia, o igoa aiga na e ana fanua na e masani ona outou taipopo ai ma tou ainiu ai, ainiu fua ai. Papo ma le susuga ia Sio, nai, nai tamaiti ana matou te mafuta finale, ia ese le lelei o ia aiga, a. Pipi le saoloto a matou ia ako i tua mai, e leai ma se pisa. O le ituaiga olaga lea e manao Samoa e toe foi i ai, o le saoloto, a saoloto, fealofani. O a lava mea e fai e lea aiga ma lea aiga, e toe soalaupule lava i tua o latou faafitauli ma tulaga faapena Toleafoa. Mea lea lea naunau i ai le Afioga i le Taitai Sili ia toe foi ai Samoa fealofani. Aua ne i faapea a mea o oe lea e te sau i le pakia ai ma le pakia ai, paki nei ua uma. A ua uma loa le faiga palota, uma. Ae, ae a faalavelave la, e le mafai ona uma le faiga palota pe a le faasaoa mea ia na manumalo mai ai tagata ia. A na faapea foi la e pei o le mea sa i ai Samoa i le taimi a uma loa, makuigoa oe lea na e togi tupe, pau oe ona o lau tupe lea na totogi, ia, Na ta alu ai lava lea faapena le tatou atunuu fiafia ma le lelei sa i ai. Ia, e tasi o le mea Toleafoa, o aso ia, e ese le, le mamalu o nei mea o faifeau, a, auauna a le Atua i totonu o so o se afioaga. O auauna a le Atua e mamalu ai ia afioaga, o a pulega foi ia a pule, a afioaga, faialii ma faipule o so o se afioaga, Afai e faigata, auauna a le Atua latou te faafaigofieina ma latou fofoina faafitauli e ala i ni faasalaga ma o a tulaga ua ogaoga na le pulea ai se se tagata mai so o se afioaga Toleafoa, o i o, o, o auauna a le Atua e malu ai so o se afioaga. Ia, a o le mea la lea ua i ai nei, ua matua tele le faaletonu. Ia, se i ave muamua lava Sesilia Solo i le fale Tuitua. Sesilia Solo, ia alu atu e fao atu i tua i le fale Tuitua na ma vaai uma lava ni fale Tuitua o tou afioaga ma tou nuu e alu e fao ai. Oe lea Sesilia Solo, sa oe i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia, o le tala lena Toleafoa, a le tulaga lea lea ua i ai nei auauna a le Atua, tulou lava e le taea uma auauna a le Atua, ae na o auauna a le Atua lea e e, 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 e tafua le afi mo le polokiki leaga, a, ia lea la ua mafua ai le tele o le faaletonu o si o tatou atunuu o Samoa. Toleafoa, lea e manaia saunoaga a le, a le Afioga i le Taitai Sili, o lea e sue atu nei, e so o se, le tele o, o, o maota sa fai ai faiga palota, e le malo mai ai se HRPP. Malo mai lava. Leaga la na mapue lelei mai lava foi le ata o le isi foi faifeau na a le matou itumalo, saofai lelei i le mea e fai ai le palota Toleafoa. Ia, o le tulaga la lea lea e faitio mai ai le tatou atunuu, a, nisi o e e fiafia e toe foi Samoa i le lelei ma le fealofani sa i ai Toleafoa. Moi, moi e nuu, o lou olaga laitiiti mai, moi lava na ou ola i Apia, a lou olaga atoa le fale faifeau ai nuu. Malie la. I whina le leai se mea ta te misi ai, mea uma lava e fai, aoga sa, autalavou, te moe i le fale o le faifeau, te nofo ai, aoga, alu i le fale o le faifeau. Tele la lau taimi au i Samoa, o le fale lava le, sa i ai le faifeau noa ia Eteuati Eves, ia ma lona faletua ia Ario. Uma lelei lava le taimi o si faifeau lea, agai foi ia lana susuga, ae tulai mai le isi faifeau lea e suafa ia Fina le Feata Tagaloa. E nu, mai na taimi ua ola ai foi i Samoa, te nofo ai i. O, pei lava e vaai a tagata o au se atalii o le faifeau aua e le iloa, a, tele lava taimi i tua i le taavale pikiapu, ke alu, mea ia alu faifeau i se mea matou ia e o, a, e oo i totonu, totonu o le, le, o le nuu, faiga o le ava, faiga o mea uma lava ia faa-Samoa. E moni lava la ta te le i alu i tua o le mea lea ua matala atu ai, a, na, na aoaoina i, i, i Vaipuna, a. Masalo le toatele lava nai tagata o le matou nuu ma le matou aiga, la latou te iloa lelei lava matou ia matou laiti. Lea la ua ta sau i fafo, ua ta laolaoa mai mea nei, ua ta malamalama. O faifeau ai nuu, ou te manatua lava le isi fai, le isi faifeau le la, a. Ia, na sau loa le, le tagata o le matou nuu e, e sau e fasi ia le isi, a, le isi tamaitiiti lena a le matou i totonu, a. E sau la e fasi ona o ni mea foi nei o taaloga ma mea finale, a. Sole, ia faifeau lea e Teuati, a. E, se mo mo ka vaai mo mo le faifeau, a. Ina ua afaina le mamoe, a. E le, e le i tuua le faifeau, a. Na mau lava le faifeau o le tamaloa o le nuu, a. I mau lava le faifeau, toe, toe a tui e le faifeau, a. Mo mea, mo le, mo le puipuiga o le galuega, a. O le faifeau, sa ane e sau i. E oo mai loa le tamaitiiti i i le fale o le faifeau, sa, sa se isi o outou na laasia mai i. Na oo mai foi lea i le taimi o le faifeau lea Feata, o vaai mo faifeau sao, a, tu ai mo galuega sao. Ia, matalo la na sau mai le polokiki lea a le FASA, a, pei o i lea pei ua, pei ua, pei ua tala faanoanoa ai le atunuu i nai faifeau. Malie lava. Ma o au foi ia matua o faitio lava, leaga e le o mea ia na ta vaai ai. Malie lava. E le o mea ia na ta vaai ai i totonu o le fale o le faifeau. E le o ni uiga foi ia na, a, na ta vaai i faifeau sa ta, sa ta tautua ai. E le i matua faia sina eseesega ma lenei foi tupulaga, a. Ia, o le tala faanoanoa na, e pei na le nuu, a o le tala fiafia, ua toe tu Iesu. E i ai lava le taimi e kilia ai foi na mea. Atonu e se isi faiga palota ua tulai mai ma o ese faifeau e aua le aafia fua latou i faiga filifiliga ua tele ina tautalagia ai foi latou, ia aemaise foi taitai o Ekalesia. Pei o nai mea faapena i nuu, e aoga mea e tutupu, e le faapea o le a alu ai pea faapea Samoa. Leai, ou te iloa e le po le isi paeaiga ua tulai mai faifeau ua iloa le tu e tatau ona tu ai latou. Pei o le tali atu lena i nuu. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, e i ai la, la, o le tulaga lena i a tatou faifeau Toleafoa, aemaise foi auauna a le Atua e pei ona faafofoga mai. E ese foi le matou ia nuu i Salailua i le mea sa i ai foi le matou faifeau lea, lea ua malolo penisiona nei Toleafoa. Na afifio atu lava lea faifeau ma lona faletua o laiti lava a. Ae na malolo penisiona mai lava i le matou afioaga. Se faifeau uiga ese foi le sau a le faifeau lea Toleafoa. E leai ma se isi o tupulaga a le matou nuu e fia faia se se uiga paaa i luma o le maota o le faafeagaiga lea Toleafoa. Aua po o fea lava le mea e kuli, e saosaoa foi le toeaina. E saosaoa foi le toeaina i lena taimi sa i ai le toeaina i o i le matou, matou, le matou afioaga. Ua fia tamaiti o le tupulaga o fasi e le toeaina lea Toleafoa. E oo foi lava la i nai maka ia o le matou nuu, a, e le mai foi lava la. Ae ese le lelei o lea faifeau Toleafoa. O ana asiasiga e fai i tele ia o tagata matutua o matou nuu faataotolia i le latou gasegase o le soifua matua Toleafoa. A sani na ou faalogo e alu le toeaina le faifeau lea faatau mai ia Ia mo i'a foi aua o matou pei o le atu lava le i'a a, faatau mai i'a na na sau lea tufa i aiga uma o lo o i ai ia nai nai tamā ma tinā matutua o le matou afioaga o lo o faataotolia i gasegase o le soifua matua a Toleafoa. E le galo lea faifeau e oo mai lava i lenei taimi a, po o ai lava e alu e alu lava seia seia asi si faifeau sia auauna lea a le Atua. Toleafoa ua le maua la, ua tau le maua le ituaiga faifeau faapea sa malu ai afioaga Toleafoa i lenei vaitau. O la e maua ai nuu, e le avea se sasi o se faifeau se toatasi, o le avea ma mea finali ai. Ia malamalama pea le faasoa aua o le mea lenei, o le faifeau, O le, o le, ou te manatua lava ua, ou te manatua le tala a whina a lau tama fai mai, Toleafoa, fai mai, vaai oe si ou akalii, e sa, sa, sa na e inu pia faatasi ma le faifeau. E sa, sa na e soona alu le faifeau, a, tusa la le tala a le toeaina ia te au, e e vaai i le saosaoa o le a tou tino ma ia pei o faifeau foi lale fiafia foi ia te ita, a, e maka le toeaina, aua aua lava ne i, a. O le mea la ua tupu i le taimi lenei Ainuu, na ou malaga i le mea lea na ou malaga ai i Samoa, a, na ou nofo i fale o faifeau, a, e leai se faifeau faaletonu, e lelei uma. A, ia foi ia faifeau e te iloa lava faifeau sa pei faale inkalesi tele i le HRPP, a, ia taimi lena ou te le i faasalalau mo le HRPP. A talanoa lava la latou ia, e le talanoa i ni HRPP ma ni mea faapena, ae ou te iloa lava i latou foi nale i latou tala e fai, e le o inkalesi tele i le polokiki. A, mai la lau taamiloga sa ou taamilo i Samoa, e leai ma se mea faapena na atagia mai. Malie la. Ua tupu lava se mea faapea ina ua sau tonu le vaega lea o le FAS i Nuu. A, ia, o i la ua vaai atu ai, ua i ai le mea ua tupu. O nisi o faifeau ia sa ou galue ai, a, lea ou te vaai atu la e fai ai le faitioga o tagata. Ia, a o lea ou te iloa, i le taimi na ou galue ai i Nuu, e le i faapea ia faifeau. Malie la. Lea la ou te molimau atu, pei se mea foi lele faatoa tupu lea Ainuu, mai le tala faasolopito o Samoa. E i ai lava polokiki i aso la Ainuu. Pei foi lea e taua ia si o outou faifeau, o mea na masani ai faifeau, o le vaaiga o lana ekalesia, lona nuu, aemaise foi nai nuu tuaoi, nai galuega a le Atua i nai nuu tuaoi e fai faatasi. O le mea lena la e i ai e oo mai i le taimi sa ta i ai. Sa ou galue la, aemaise lava Savaii sa tele ai lau galuega sa fai i nuu i Salafai, e leai lava ma se mea atagia faapena i nuu. Malie la. Sa matua lelei lava le aluga o le tausiga foi o le O le afioaga. O le afioaga i le faifeau, aemaise foi taimi e te alu atu paki le matou ava ma tulaga faapena. E leai lava ma se mea o na mea, ae fou nei mea nei, a. Le ala foi lena le tele o afioaga ia e play atu ia viiga o le Atua i luga o le tatou polokalame, La e iloa lelei ia e afioaga ia, la e latou iloa lelei ia Toleafoa. Sa ou i ai, sa ou moe ai, sa ou nofo ai, fai ti faatasi ma i latou, galulue faatasi i puega o mea nei. Ia, ae paga lea, e le mafai ona aveese le alii o le lalolagi ia Nuu. E i ai lava le tiapolo ma, le ala foi lena e faigata ona fai mai se tala o se isi, aua o la ou te iloa. Aua e fai mai loa se tala o se isi, o la ou te malamalama, o la foi e le mafai ona gaoia e se isi galuega a le isi na fai. O lea la ua e talanoa mai i mea nei, o le mea lena sa i ai le tulaga lena ou te faamalulu lava ita ia i nuu i le aufaigaluega a le Atua. E le o latou uma, a, na i ai faifeau ia foi na le i ai, pei o la e le o malamalama foi latou, na e faapea latou ia, O mea uma la e fai mai ai le FAST, e sao, a, ua faatau e Tuilaepa fanua. Ia o ai la le ita i nuu? A, e ita uma lava tagata pe a faapea e i ai se tagata ua na faia se mea faapena. Atonu le aoga le finauga lea, lea ua faalogologo mai foi nai faifeau faapena, pei lava e sese le mea lea ua matou, a, pei lava e sese le mea lea ua matou faia, a. Ia, lau e le upu lena, pei lava e sese, a. O lona uiga, o lo o i ai le avanoa e faasao ai, a, i nuu, a. Ua mataulia foi le mea lea le vaega lea o le SSHG, a. E, e le isi alii na pena le sa taitai i le SSHG, a. A mataulia lau galuega sa fai i lalo o le vaega lea, o le tapuega o ata, a. E le gata e pue ata, fai faamatalaga, a, ave i luga ia, mai au lelei mai ata, ua te le ave ni ata. O le mea lea ua tupu nei, O lea ua ou sau nei ua malamalama e pepelo uma mea ia na fai e le SSHG. A. Lea la ou te maua uma ata o tagata nei. A. Tagata uma nei la ia au uma latou record mea uma lava. Leaga o au lau galuega sa fai totonu. Ou te iloa ai ata le isi alii lea na te faleaga mai a au i luga. A. A lea o le magagaia ia o ata na o tago fai faalelei mo ia a. Ma lona toalua ma lana fanau. E te tago au ia fai, leaga e se a? Leaga e le o le tagata o le tiapolo. O la la i totonu uma lava i ou faamaumauga ia tagata nei e faaleaga mai ia te au, ae sa matou galue i lalo o le SSHG. A. O lea la na ou malamalama loa, ou fai atu, leai la, e sese le mea lea e fai nei. O lea ua uma ona ou suesue, e matua sese a outou talaiga ia e fai. A. Le mea lea tau le SSHG. Ae te lea ua fai lau, lau video i le isi aso, I le taimi sa ou tautala i luga i matou polokalame ia, a, a na ua sau tusi mai lalo fai mai ia au, a, o le a foi, Fagugugulua, a, o fai atu, tulou a Samoa, po gaua. Ia, ia e le ke le vaai ifo lava, a, i mea. O lea la ua ou tu mai nei ma ou, ma ou faamatala whina le ainuu, I le mea la e tupu nei, e tiga na iloa ua sese le mea na fai e le SSHG, a. E le i faataua e Tuilaepa ni fanua tiga ona leo sese, a la lava e fai lava, a. Pe aisea? A, o le mea foi, o le tagata poto, e malamalama loa sui loa, a. Ae fai mai foi e poto. Ia, a poto o le a valea. Ua aliali mai le valea, a. Ia, o le mea la ta te ofo ai foi lena i nuu, a. Aua e, mea foi na e le mafai ona latou ave au i le Tulafono. Leaga la e sao uma mea na o tago fai. A o latou, ua pei ua mama, ai nuu, pei ua mama tagata nei e toe faapea mai, e sese le matou mea lea na fai. E sese le tou mea lea na fai. Lea ua leva ona sue, leai ma se mea sese na fai e Doctor Tuilaepa. Ae po o le a la le mea lea e finau umi ai le vaega lea, le vaega lea lea sa tatou i ai. O le a la le mea lea e finau umi ai o lea ua uma ona aumai le, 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 le lui a Tuilaepa, a i ai se tagata na te iloaina ua na faataua ni fanua, ia na lui mai lava i le 2021 lea ua toe sui lava le Malo o lui. Ia, a o lui Tuilaepa le lui muamua Toleafoa o lea na e le i ai se toeaina, e le i ai se toeaina i totonu o le, a. E leai, a fai atu lava leaga ala na tatou oo i ai i i ona o fanua ia ua fai mai ua faatau e Tuilaepa ma le HRPP. Lea la lea ua o atu nei le faigamalo lea na nei saunoa le sa avea ma Palemia ia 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 a Fiame e leai se fanua o o o a. Se ai nu, se o tagata ua le iloa mama. A, pe ua sili e latou tusa pe a, e o lava. O le mea lea ou te ata ai, E matua maua i le auala paipa, lea tou te tilotilo mai, o Toleafoa lea na, na i ai totonu o mea uma nei. I le tele o taimi e fai ai tautalaga nei, o le lē mafaufau o tala e fai e le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa. A, na ou fai atu i ai, e sa, sa se isi, ona tautala faapena ia Tuilaepa. Sa. A o le uiga o lau, o lau faamatalaga, o le a la le mea lea e finau umi ai latou ia? Le a le mea lea e finau umi ai latou ia? Le ala lena le fina le tau faasoa atu i tagata nei, a, ia, vaai outou, ua uma le taaloga, lea ua malamalama le atunuu. I mea la lea, so i ai ia tou te ua faapena ma atili ai na faapena atu ai ma outou manaia outou tagata i le taimi sa tatou i ai. Ia, a o le taimi nei, leai se faigata, liliu, Liliu nei i le mea sao. Talia Iesu. Talia Iesu. Na le tou o faafia tou te kofesio ma tou o le na mea. E leai ni na mea. O le mea sili ona taua ai nu. A, liliu nei loa. A, se aua le palaai ua le faafofoga Iesu. Liliu mai loa ia Iesu. Tuu na pepelo tou te faia. O le a sou finagalo? Sei, malie sei, lea sei tali atu le. Ia, ia, toe tuu mai lau fesili, ia. Ona o na ua vili mai le tatou Malo. Ia, faamalo atu foi ia Berenika Fala le mafuta mai, faapea foi le tina matua ia Epa Vaai Moli, good morning. Ia. Tesimale Malaysia, malo soifua manuia, pea foi ia Willie Smith, a Galuafi Sau foi, ia pea foi ia Leaupepe Howard Walker, talofa Leaupepe, ia manuia foi le a Talofa Leaupepe. Mafuta ai foi i Aukilani i Niu Sila, i Mangere Niu Sila i lenei foi vaitau, ia faamanuia foi le Atua i tauatiae ai foi o si outou aiga i ina i Aukilani. Baby All Night, malo, pea foi ia Laimila, malo le soifua manuia, William Smith, ia aemaise foi Fiu, Posesione, malo le soifua manuia Fiu, Mary Mau, Mautoatasi, ia faamalo lava le soifua maua i lenei taeao fou, faamalo foi ia Heni Uelese lea e mafuta mai. Ia, ma ia Talu ai o lea ua toe alu atu le tatou Malo lea Lea e a foi, lea e tau faatalia a. Ae Toleafoa, o le a sou finagalo i le mea lea ua tatau faalogologo atu ai foi i le au faasalalau a le vaega la le ua tuuaina foi le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP i le pa ai o le paketi. Toleafoa, o mea lava ia a nei tagata talapepelo ma le le faamaoni. Kiga ai mai ai na le toe, na le toe Palemia mai lava le Afioga i le Taitai Sili i le 2021. A o lenei lava ua oo mai i le 2025 ae sa fautua, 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 fautua i le tamaoaiga o le tatou atunuu, le Vaega Faaupufai a le e agaia le Malo i lena vaitau, mai le 2021 seia oo mai i le tausaga lea, a le 10 masina lea na mavae atu nei Toleafoa. A o lea lava E tuuaiina le Afioga i le Taitai Sili, le pa ai o le, e pa ia latou le paketi ae. Ia, o le tali faigofie lava i nuu, ua lea ua, o lea ua i luga o upega tafailagi ia, ia faamatalaga uma o mea uma nei. Lea foi e faafofoga ai foi tama ma tina, atonu o lea ua talanoa latou ia latou. Aua e le faamalamalama atu nei, malamalama lelei. O tagata na e talanoa i le mea na ua pa le paketi. Ia, taimi na tagotago tupu le susu o autafa. Tago atu pe le o, pe le o susu autafa o le taga o lou ofuae, a. Nai lo le lena le mea nai lea ua tupu nei, a. Tago atu i lalo ua, ua leai se mea. Mea la na o le pa o le paketi, a. Ua uma le taimi na omai ai si vaega sia o i ai le 60 miliona a le EPC, a, ia. O le mea lea e tatau ona malamalama ai tatou, a. Ina ua tuua e whina le e Tuilaepa, Doctor Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili, ma le HRPP le, le, le Malo, avatu le latou lagolago ia Fiame e 500%, a, avatu ma le latou faamanuiaga i le Tamaitai Palemia. Tulai mai loa Tamaitai Palemia i Fiame, sa loa fai lana tautalaga foi lena le mo mea o le sei ma le aa, a. Ia, sau loa la ia, vevesi lava le atunuu ua sei ma le aa, o ai faatau ai le sei ma le aa. Ia na alu lava lea o le faigamalo. O le mea lea ua tupu, tele ia o mea vaai atu tatou, e le gata i le o o le Malo, o le Malo lea e fia mea talatalanoa ai, e o i o i Niu Sila, o i Amerika, o solo, ae tuu le tatou Malo. Aisea? La sa lava tapena e le HRPP, a, a i ai mea faapea e o ai le Malo, na e lava seleni a le Malo. Lava le tamaoaiga na sefe le HRPP. Ia, tai pei lea fai mai oe ia, e 60 miliona sa i ai i le EPC? Na taimi, ia, o mea na lea sa faalaulau mai luga. O tele lava la o Matagaluega a le Malo sa i ai a latou savings finale, a, mo latou. O le a la le mea ua tupu ai nuu, ua mai nei le vaega lea, e faaaoga. Ia na o lea i ua uma la ona faaaoga. E le i uma la le paeaiga a Fiame ma le latou vaega, ua uma ona faaaoga seleni na i nuu, ua leai se mea. O lea la ua ua mai nei le Susuga ia Laauli ma le latou faigamalo. Ma le latou vaega. Ia, e mai la le latou vaega, ua uma ona faamama e le isi vaega. O le tali lea o toe fesili, a, ua pa latou paketi ia latou. E le, e le, e le, se i matau mai pea faiga faamatalaga ma o mea ia lea faapea mai ave nei Toleafoa e uiga o Toleafoa. Fact leai, faalogologo mai se i toe faamalamalama Toleafoa, a. Na omai le HRPP ma tulai mai le 40 tausaga, Na i ai uma faatupugatupe a Matagaluega mo le a, aua ne i ne i te i ua sausau le taimi pa le paketi, a la e i ai lava tupe a Matagaluega. Ae a fai atu si toeaina ae tali mai Fiame e ese lava tou faiga faavae, ese matou faiga faavae, a. Ia, le mea lena tupu. O lea la la ua vaai nei la i luga i le mea la ua tupu nei, a. Ia, Ua le mafai la ona pa le paketi i taimi na o i ai Tuilaepa, leaga sa sa tago lelei lava le toeaina ma le HRPP faatulaga lelei seleni aua taimi faigata o le Malo. Pe alu ai le faiga palota pe te i ua a ma a ma a, lea sa lava. Te ua i ai ni mafuie ma ni lologa ma ni ma ni tsunami. Na mai loa lea o Fiame ma le latou faigamalo, o le FASA, a, ua latou ma le FASA. Omai loa laki e le o i. O le laki la o le vaega lea Ainu, fai mai lea e i ai tupe. Ia omai loa latou, ia o malaga, mea uma na. Ia, lea la ua vaai i taimi e fai faamasinoga foi na le e sui atu le EPA ma le a ma a ma a, sa alu ai lava tupe nei. A le Malo. Alu ai lava tupe a le Malo. Lea la ua uma nei, le pasia loa le Tala o le Tupe, ia sui loa le Malo. Sui mai la le Malo mai le FASA i le isi FASA. O le fasa lona lua la lea sa. E mai la le fasa lona lua, ua leai se tupe, ua pa le paketi. E pa la ia ai, pa le fasa lona lua. Le paketi lea le fasa lona lua, ua pa i luga o le fasa muamua lea sa. Lona uiga la, ua toe pa le latou paketi ia latou. E, o le a le mea la toe sau ai le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP O le lua, tua atu i le 2021, a, lea na mai loa latou sapi ai, a. Na la faapea latou, latou mai nei toe sapi, ae mai ina, ua pa. Ou te manatua lava. Faauma atu lava le mea lea. O lea la ua pa, fesili la, pa ia ai? Pa ia latou. Pa ma le, le FAS muamua i le FAS lua, a. A la ua taumafai lava e una'i atu ai i tua le tia, o le mamao o le mea o le mamao o le mea o le a tausi i ai le pa e fai ai. A, se leai, a ua pa le paketi, toe omai toe fai se isi auala e toe lelei ai le paketi. Te silafia oe Toleafoa, te manatuaina lava le, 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 E te manatuaina lava le taimi na fai ai le Tala o le Tupe muamua lava, a, lea foi na tau sue ai foi e le, e le, e le, e le, e le Minisita o Tupe po o fea ua oo i ai le Tala o le Tupe. Ia, a o faagasolo le Tala o le Tupe. Ia, mataulia la lea ua aumai nei ia le Tala o le Tupe, ia o lea ua, ua, ua uma loa lea o le Tala o le Tupe, a, faapea mai loa la ia lea o latou, Ia, o le mea lea lea ua i ai sa tatau ona fire mai outou, a, e fai mai la i i a le taimi la lea lea ua faatea si toeaina foi lea ma Lealailepule a o lea ua tau ave mai e le Sui Taitai ia le, ia le, le mea lea e i ai e tatau ona fire mai outou. Ia, a o lea ua uma atu le Tala o le Tupe ae le, la lava tou nofonofo. Ia tu ae loa i luga ia le, le fetalaiga foi i le amomoa a le Tuiatua, a, tala i le le fetalaiga ia Lauofo, fai mai le tala a Lauofo, leai faamolemole, o le Tala o le Tupe lea e fai nei, o le Tala o le Tupe a matou. O le Tala o le Tupe a matou lea i le taimi o le matou, le taimi o le matou, o le matou, na matou tulai mai ai, lea faatoa fai le Tala o le Tupe a matou. A o lea matou te faatalitali, po o le a le taimi e fai mai ai Tala o le Tupe a outou, ia ona matou fire atu lea. E le mafai ona matou fire atu leaga o matou e ana le Tala o le Tupe lena o faamaumauga o tupe sa faaalu i le matou vaitaimi. O ia mea uma lava i nuu, ua tele ina ou fesili ai ia Doctor Afualo aemaise foi Doctor Tuilaepa i mea nei a. Ia, e tali mai lava toeaiina, se i matou o atu i totonu a. O lea la e matuai Inkalesi a le atunuu le taimi e usu ai le fono. A. Le la le tau usu atu le fono, ae aimo ifo le ata, ua sau le mea, ua saini le Ao o le Malo. A. A. Ia, na tuu e usu le fono taeao, o le aso Lua. A. A lea ua tuu i luma i le aso Ono. A. E matua ese mamao a mea lea e vaai ai tatou. A. O lea la ua sau nei lau fesili fai mai ua tuai nei le HRPP. Ia, ia te au ia, a, e le afaina. Pe tuai mai foi ia te au ua pa ai le paketi. Matua sii i luga lau lima tautau i lou fiafia ua pa ia te au le paketi ai luga. Amuia se ua tuaia. A. Ia ua maua foi le ai falelagi ia le HRPP. Mea na te iloa ai, a. E tatau i vaega ia le FASA, na fautuaina le auvaega i tua latou, a, tusitusiga ia, a. Se vale, filemu ma tapuaia ia le, a. Ioe, tapuaia faiva o le faigamalo fou po o fea la Ae aua fai tou ai. te omai faapena e tau tuai, Ua le tele o le tou tau tuai, o le tele foi lena e faamalamalama atu. E aga, e le faapea o le a tau tuai mai latou ae nofonofo media a le HRPP lea. Lea la tou te fai mai nei ua pa le paketi a. Mea muamua, e le o le HRPP la e tumalo. O outou. O le mea lona lua, o le, o le fasa muamua lea i Fiame, a, lea ua sui nei le supo, lea, lea e tatau ona ave i ai le tou faitio, a. Ua pa le paketi a matou. Ina ua faaletonu. A lea na matua manino lava o le, o le fasa lona lua lea na faatu le lafo. A, e faapa ai le paketi i le, a, muamua, a. La la ua faapa, faapa e latou le paketi. Ona mai lea le tuai i le, le HRPP. Matalia le HRPP, na o le lagolago le latou mea na fai, a, i lalo o faamaumauga. O Laauli lea na tu i luga faatu le lafo ai nu. A, Ia faatu le lafo ma le latou naunauga o finale, e ese foi le mea sa i latou mafaufau. Ia lea la ua faatu ia le lafo. Ia mataulia la, na o le 18 ia Fiame, a, 15 Fiame, ae 20 latou. E tau le tutu fua la le HRPP, a, la ua maua numera e finale e le, a, a la la tu atu le HRPP i luga o faamaumauga, a. Ia, a lea la ua vaai nei la i le taimi nei, e le, ana faapea la e tele numera Fiame pe 15 Fiame, ae 10 Laauli, ia, faatoa moomia lea o le HRPP. Ae faalavelave, e le moomia le HRPP e faapau ai le paketi, a. A la ua pa, pa ia latou le paketi, na omai le tuuaia atu le EPA, a. Le mea lena e tatau ona malamalama ai tatou. Sole, se fuafua ia tou pepelo se na pa le paketi ia outou. Outou lava lea na gaoki atoa ai lava ma faaletonu ai le tupe mai le taimi o Fiame, mai le tou taimi. O le faamalamalama faigofie lena, ia e tatou te talatalanoa i ai. Ae aua tou te o fua, e vaai atu lava alii ua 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 finale ua fia tausaga e le toe tulai mai le HRPP. Ke loa ai nu, a. E tusa lava pe leai le HRPP ma lenei olaga, e tuai lava le HRPP. Ia o le mea lava lea sa tapatapa atu ai lava le Afioga i le Taitai Sili. Ia ua i le i faiga faavae i totonu o le Palemene, sa tapatapa atu lava le Afioga i le Taitai Sili, ia ina ia ina ia malutia pea le tamaoaiga, a, malutia pea ma puipuia le tamaoaiga o si o tatou atunuu, ia a o le tali, e ese foi a outou faiga faavae, ese matou faiga faavae, ia lea la ua tulai mai le faiga faavae, lea la e sao ai ia pesa i le Maota, ia ua le pa le paketi, ua matua papako lava le paketi. Te iloa e nuu, a. Pau lava mea lea ou te faatali, o le a le taimi e lele mai le vaalele foi lea tausala Savaii, a Salafai. Ia mataulia foi la o le mea lena Toleafoa e fai ai le saogatupe. Lea ua i luga le laina le tatou Malo ai nuu. Ia se i, se i, se i, po o le a mo le sau i le ata o le tatou Malo. Oi sole. Ia. O le mea la lena i le tatou vaalele Toleafoa, ia mataulia foi o saogatupe e tai 500 a le tagata, 500 a le tagata lea sa sa folafola mai i le i le e Laauli i le taimi foi o le latou mea lea na feoai ai sa i i Upolu ma Savaii. Ia o lona uiga, ia tapena le 500 a le tagata e ave e faatau ai le tatou vaalele. Se i tau fai atu ia le ata o le. Ia o a 500 o lea e tau sue ni mea o e. Ia a 500 o mai kuku food bank. Le food bank a Amerika ma Kukuila ma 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 Musila ma. Ia, ia, lea la ua i ai, ia Ma faatalofa. Ausetalia. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau susuga Tauofe i lenei itula o le afiafi. Ia, malo lava le soifua manuia. Sa tau faatalitali atu lava foi lau valaau mai e tusa ai foi ma lau mataupu. Ia, lea ua tatou feiloai e ui lava ina le o lelei mai lou ata, ia ae viia le Atua lea ua mafuta mai. Ia, faatalofa i lenei taeao fou, le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou polokalame Ainuu. Ia, faapea foi le Afioga i le Faasisina ia Toleafoa. Tai lava. Tai lava. Lea o tatou uo ma paaga o lo o mafuta mai lenei vaega o le taeao. Soifua manuia. Manatu foi ua loaloa aso tatou te le o toe mafuta. Ia, faafetai ua maua lenei avanoa tatou te talatalanoa ai ona o nisi foi o mea ua tutupu. O a mai lena itu o le tatou atunuu Toleafoa ma Ainuu. Ia, e fai ai le tali e masani ai ia tali a tamaiti. E le sili lava le manuia nai lena itu i lo lenei itu. Ia, talu ai o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame, ae sa i ai se mataupu sa faapena ona fai mai anu ia te au, lea e te fia saunoa mai ai. Ia, pei o le mataupu, pe sao le mataupu lea, ona o lea ua faaaoga sese e tagata ia lou suafa i luga o upega tafailagi, Ia, ae le o lau susuga lea, mo le silafia foi o le loaloa o le HRPP ma le mamalu foi o le atunuu i luga o le tatou polokalame. O le a le sao o lea mataupu i lau susuga Tauofe? Ia, faafetai Toleafoa. Ia, ou te iloa foi ua tele tusitusiga i luga o upega tafailagi. Ia, o nei le taeao na valaau mai foi le matou aiga i atunuu i fafo. Ia, o nisi lava tusitusiga ua faaaoga sese ai e le tagata ia lou foi igoa. Ia, pei o le ala lea o le fia maua o se avanoa i le tatou polokalame i lenei taeao, ina ia faamanino foi ma faailoa i si o tatou atunuu, ia o lo o tele lava tiapolo ia o lo o feoai i le tatou lalolagi ma faaaoga o tatou tagata. Ia, o le itu la lea e fia avatu ai foi vaimalu i puega i si o tatou atunuu. Ia, o le a foi se silasila ane i tusitusiga ua faaaoga sese ai e le tiapolo lou igoa, ia, ou te faamalulu ma ou faamalie atu. Ae o le mea manino ma le mea e fia faailoa ma faamalamalama i si o tatou atunuu, e le o au lea e faia le itulau lea e alu i luga o lou igoa lea lau Afioga Toleafoa, ia ae faapea foi le faafofoga a si o tatou atunuu. A silasila lelei i tusitusiga, ia, ou te iloa na o le tagata e le lelei lona mafaufau na te talitonuina ia tusitusiga ia e fai e le tagata lea i luga o le page lea e faaaoga ai ia lou igoa. Ae i ai lou talitonuga, ia, o tagata e lanumoana o latou fatu, ia o tagata pito sili ia ona atamamai o le lalolagi ma Samoa lea tatou te i ai. Lona uiga, ia o le a leai se afaina tele ia e pau o lea, ia ona o ni tusitusiga le talafeagai ma le le mafaufau. Ia a o lea ua faaaoga ai lou igoa Toleafoa ma Ainuu. Mo i lelei. Ia, manaia foi la le faailoa mai i le atunuu i le suafa lea ua faaaoga ai, aua o le mea lea ua i nei, Ia, e pei o lea e faaaoga mai le, le igoa foi na lausilafia ai lau, lau susuga Tauofe Finale, e ese le, ese le isi igoa lea ua sau ai, ae pei o lea e faamuamua mai lou, lou igoa pei ona masani i se vaega ia le isi ou suafa matai ia le susuga ia Lufilufi. Ae se faailoa mai pea le igoa nga ua faaaoga sese mai le tagata. Faafetai Toleafoa. O le igoa lea e faaaoga e le tagata i luga o le fake page lea, o la e sapela i capital letters, o le tauofe taaloga. O lo o i ai la ma le ata o se tasi o mafine, ia e faapea foi le ata o le afioga i le Taitai ia Tuilaepa. O lea e fai ai le ata o le, a o lou igoa sao lava lea e i ai i luga o le, o le Facebook. O lea ua ou talanoa i ai faapuupuu pe a ma se tausaga ma masina talu ona sui, o le Tau Taaloga Tamua. Tamua, ia. Malo faafetai Tauofe. Talitonu faafetai foi i lou agaga e manao e maua se avanoa e faasao ai le tulaga lea. Ia talitonu foi e le na o lau afioga foi, e faapena foi au. Ia ua fiu lava e fai, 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 e leai lava ma sina toe tau popole atu ai ua faitalia ia po o fea e fai i ai ia tusitusiga. A ua uma lava ona avatu ia le lapataiga i totonu i luga o le tatou alaleo nei, ia e le o ita e ana lena itulau, ia ae faafetai lea foi ua oo atu ia oe lea faamatalaga, ia a o le mea sili ma le taua, lea ua faafofoga mai Samoa i lo siufofoga Toleafoa. I, pei o le vaega muamua lena lau susuga Tauofe e finale malamalama ai le atunuu. Ia, ae tatou vaavaai atu tatou ia fiafia i luga o upega tafailagi, ua outou vaai atu i le suafa lea o Tauofe Taaloga, ia e le o Tauofe lena, o le tagata lena ua ia faaaogaina le suafa a le fetalaiga ia Lufilufi, ia po o le susuga ia Taueinei. A o le igoa lea e faaaoga lava e na ia, o le Tau Taaloga Tamua. Ia, o le igoa lena e vaai i luga o le igoa sao lena. O le sao lena Tauofe? Ia, o le sao lea lau Afioga Toleafoa. Malo. Ia, manua la lea ua maua oe i lenei taimi finale e avatu ai foi nai fesili ia. Ia, o le a tonu lava le aso lea e faalogologo atu ai fai mai o le aso 6 ea e toe amata ai le faamasinoga lea o le faufauga Tauofe pe mafai ona fofoga mai ia malamalama le tatou au faalogologo ia le mea ua oo i ai lenei taimi. Faafetai Toleafoa. Ia, o se tali manino atu lava ona o lea ou te i i le fale faamasino i le taimi lenei. Ia, o lo o toatele foi le mamalu o le atunuu o lo o feafioai solo. Ae o le a ou tali vave atu i le tulaga lea. Ia, o lo o taoto lelei lava ia le tatou faamasinoga e le o i ai se mea o faaletonu. Malie lava. E ui lava ina ua fesuiaiga o le faigamalo o lo o i ai, ia e leai se mea o lo o faapopoleina ai le tatou atunuu, o lea lava ua i lima o le Tulafono le tatou mataupu. Malie lava. Ma o se tali faatopetope atu i le aso e lauina ai le faaiuga, o lea pe afai e sao ia le faamaumauga lea o lo o maua mai, o le aso 10 o le masina o Oketopa. Ia, o lona aso Faraile lea, ia, o le aso lea lea ua faapea e tolaulauina ai ia le faaiuga o lenei faamasinoga. Malo lava, faafetai lava. Ia, o lo o faatali le atunuu i taimi leaga e le o po malae i le silasila a le atunuu. Ia, o lau susuga le toala faautama lea o le na, na amata ai loa ona maua le avanoa e, e, e fina le fai ai loa moliaga pe na vevesi ai le atunuu. Ia, la e leai se matou fesili i lea tulaga ona o lea i luga o le faamasinoga. Pau le mea i ai foi nale i ai foi nale o le agaga tapuaia lea i ai, ia se i e oo atu foi le se faamatalaga o le tatou polokalame e faafetaia ai foi le i lau susuga Tauofe, ia pei ona lausilafia ai foi i lau foi molimau, ia o le amiotonu. Ia ae tatou talitalia ia le taimi o le faamasinoga, ia se i faauma mai na lau mai lea o le tatou iuga i le aso 10 pe a faapea o le tulaga lena o i ai. Ia, o le pau lena o le mea na mafua ai na ou fai atu ai Nu'u, se i vili Tauofe leaga e i ai le mea lea ua ta vaai atu nei, ua tele ina faaseseina ai i luga o tusitusiga. Ia, a o le a sou iloa i ai lau Afioga i le, ae le i uma le ta ta avanoa, o le a sou iloa i na mea ua fai e tagata? O le a mea ua fai ai na mea o tusi o lou, lou suafa ma, ma omai ai fai tala pepelo faaaoga ai lou suafa? Ia o i tatou te iloa ai ia ituaiga tagata ia lagolago o la i lalo ifo i le mea lea, o la e puipui ai le fast forever i lalo o lou igoa lea, i le igoa lea. A. So, ia ou te le tele tele se tala e fai ai lea vaega. Ae o le faafesili, ia, o ni tagata ua leai ni mafaufau ola e tatau ona ola i lenei fogaeleele ma fuafua lelei. Ae Toleafoa faamalulu atu, ona o lea ua taunuu mai le vaega lea. Ia, ae ou te talitonu, ia, e tatou te toe feiloai. Ae manuia tele le tatou polokalame i lenei taeao Toleafoa ma Ainuu. Ia, faapena foi, manuia foi taualumaga o lo o faapena ona aafia ai lau Susuga Lufilufi i lenei foi taeao matagofie. Ia toe maua foi le tatou avanoa e le i oo i le aso 10 ma le faaaloalo lava. Soifua ia. Faafetai, manuia tele. Soifua ia Tauofa. Ua 5 minute, ua 6 minute e tea ai le itula e 9 i Sini i Ausetalia nei. Ou te talitonu foi ia le faaiuga lea o le tatou pokalame mo lenei aso. Faafetai foi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube le mafuta mai. Tai foi outou finagalo faaalia tatou te faasoaai ai i luga ma tala tofa i luga o le tatou polokalame nei. E tou faafogafoga foi i le talosaga a le Susuga ia Tauofe Tamua, ia e leai e le o ia na e faaaogaina mai le itulau na lea e sipelaina i mataitusi lapopoa uma lona suafa, ia e leai e le o ia lena, ia ma ia O le igoa o Tauofe Taaluga, e le o ia na, o ia o Tau Taaluga Tamua. Ia ae faafetai tele le mafuta mai, ia tatou le nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia faamanuia le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso, maua le fiafia, maua le malosi mai le Alii i sifi po, sifi aoauli ma le sifi ao, ia aemaise foi i latou oe o lo o feagai ma luga o le alatele, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia maua ni outou pasese se tele lava ma ia faautauta i luga o le alatele, aemaise foi le feofeoai ai le mamalu o le atunuu i faiga o faatau, aemaise foi o fomai, mea uma faapena, ia agalelei atu le Atua ia te outou ma ia fesoasoani atu. Ia faamanuia foi le Atua i te oe le ave pasi a le Maota Samoa, viiga le Atua i lau fetalaiga Gafapula Saluatele Moas, ia manuia lava lou aso, aemaise le tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua, ia aemaise foi o o le ao sinasina i si o tatou atunuu tupu ma ee o Samoa, ia manuia lava lenei taeao. Tatou toe feiloai foi i tatou polokalame i le aso a taeao ma le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina. Afai foi e i ai se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao, ia, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae faasoifua ia mo lenei taeao. Iesu, ua le mafai ai Satani.